zien maengc, tengx bun ninh nqoi dorn daaih lorz meih se Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei norm za'gengh hlo haic. Tin-Hungh nyei norm za'gengh ndaauv haic. Ninh yietc liuz norm meih maaih dingc liuz nyei norm, zanc-zanc nyei norm meih se Tin-Hungh nyei norm, Tin-Hungh norm meih. Tin-Hungh lorz buatc meih gengh zien mangc meih, oix meih daaih sienx kaux ninh, oix bun meih duqv yietc liuz nyei zien maengc, tengx bun ninh nqoi dorn daaih lorz meih se Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei norm za'gengh hlo haic. Tin-Hungh nyei norm za'gengh ndaauv haic. Ninh yietc liuz norm meih maaih dingc liuz nyei norm, zanc-zanc nyei norm meih se Tin-Hungh nyei norm, Tin-Hungh norm meih. A'hneiv laengz zingh. Ih muonz nor mbuo za'gengh duqv longx hnyouv haic, buangh yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh mienh lunc dienx taaih, aengx yietc nzunc tov zorqv yietv zungv fin-saeng, zorqv yietv fin-saeng, Jiem En fin-saeng, Fu Su fin-saeng, Guei Sen fin-saeng orqc, dorh naaiv. Ih muonz nor mbuo nyei doic orqc, Wuonh Doz fin-saeng caux Li nor, hnamv daaih ninh mbuo maaih gong, mv haih daaih caux mbuo. Ih hnoi nor buatc Li gorngv deix fienx daaih, heuc daux gaux jienv bun ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo zuqc witv ciangh jauv fai orqc jiex ninh mbuo nyei biauv, biauv-deic mbaang, ninh mbuo oix zuqc suiv biauv, gengh buatc fangx, ninh mbuo yiem jienv ndiangx-normh ga'ndiev norm. Mbuo jangx jienv Li daux gaux oc, jangx daux gaux jienv weic mbuo nyei Wuonh Doz fin-saeng. Yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei fai? Yie mbuo yiem naaiv za'gengh a'hneiv haic duqv buatc yietc zungv mienh muoz-doic yaac gan jienv bung waac yaac siou liouh jienv mbuo nyei qangx mangc jienv dienx taaih mingh, za'gengh orn hnyouv yie mbuo haic. Ih muonz nor maaih camv nyungc nyei maengc, maaih camv nyungc nyei orn hnyouv duqv yiem yie mbuo nyei dienx taaih nyei mienh dorh daaih oix orn yietc zungv mienh muangx, mienh muoz-doic yiem naaiv YouTube fai Facebook, mbuo yiem domh mungv ngaanc zoux gong orqc, fai yiem wuov jiex mbong zaangc zoux gong mv gunv, yiem haaix norm dorngx mv gunv, ih muonz oc, bun juic bun ganh dauh daaih juangc jienv muangx dienx taaih. Ih muonz nor za'gengh maaih camv diuh maengc mbuo duqv muangx hingh jiex aapv eix nyei jauv hnangv haaix nor borngz orqc. Yie nor mbuo maaih fin-saeng, maaih ziex dauh fin-saeng yaac maaih yie mbuo ganh. Nor ih muonz nor tov fin-saeng aac, tov zorqv yietv deix mbuo nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh tov bun juic ziangh hoc bun. Hnamv daaih ih muonz nor mbuo yiem wuov ndiev daaih ndaangc orqc. Tov dorh naaiv gorngv ndaangc deix, dorh naaiv gorngv deix gaax yie mbuo oix hiuv gaax Taiv deic hnangv haaix norm jorm nyei fai, mbuo nyei gong beqv nyei fai, yie mbuo zuov jienv oc. Laengz zingh Sen. Tov zorqv yie yietc zungv fin-saeng yiem naaiv caux jienv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv caux yie mbuo bieqc yiem jienv naaiv dienx taaih. Laengz zingh haic, a'hneiv haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en dongh goux jienv yietc hnoi jiex yietc hnoi nyungc-nyungc se ok nyei yiem naaiv Sen Lorh, maaih deix mbiungc, maaih deix yuoqv nyei, maaih deix jorm nyei. Tin-Hungh goux jienv yie ganh nor mv maaih hnyouv camv, so naaic yie ganh nor kungx maaih lungh hnoi jiez sin daaih zoux gong, aengx hmuangx daaih, aengx nzuonx daaih zoux deix baav. gong hnangv, yie ganh nyei lingc jeiv gong hnangv. Maaih hnyouv camv, yaac hmuangv doic yaac longx nyei. Yie yiem naaiv maaih muoz-doic, mienh muoz-doic yiem naaiv caux jienv dauh dauh mv baac longx nyei. Laengz zingh camv weic Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaiv oc, laengz zingh oc, se naaic aengx tov zuiz bun ganh dauh. Laengz zingh oc. Dorh naaic gorngv yie mv maaih haaix nyungc nyei mv baac gorngv camv deix nyei. Yie mv maaih haaix nyungc nyei mv baac yie zuqc gorngv ndaauv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh naaic bun hiuv taux meih nyei gong. Hnangv nor mbuo aengx muangx deix fu-sux fin-saeng aac, yie mbuo aengx muangx deix fin-saeng nyei gong yiem Naamh Bung hnangv nor, buatc nyutc dorng dorng nyei. Ih hnoi caux wuonh doz fin-saeng jiu tong, buatc nyutc yuoqv haic, mbuo yiem ndiev hnangv naaiv norm. O, laengz zingh Sen, yaac tov zorqv yietv ziex dauh zingh nyei bou. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov zorqv yietv taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, yietc zungv benx mienh lunx fai maiv gunv haaix dauh mbuo liouh hnyouv muangx jienv naaiv mienh lunx dienx taaih mingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yiem naaiv Naamh Bung maengx nor, yiem wuov maengx dangh nor se jiu-baang a'jang gorngv phone nzuonx mingh naaic taux gorngv ih hnoi maiv duqv mbiungc, ih hnoi duih mbiungc duih nyei maiv taux hnangv naaic nor. Mv baac yie daaih yiem jienv naaiv gorx-kaeqv mbuo naaiv yiem Naamh Nung, yiem Mbaa Dangh jiu-baang naaiv, yietc hnoi duih gorngv mbiungc nyei, laangh nyei, kuh yiem haic nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie ganh nyei gong nor, yie aengx borqv jienv gong mingh njaaux daan baah fu'jueiv mbuo hnangv. Mv gaengh maaih haaix nyungc oc. Laengz zingh hnangv naaic nor, tov juix ziangh hoc nzuonx bun Sen oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Mv baac guei sen mingh haaix nyungc oc. Hnangv nor, tov daaih Jiem En fin-saeng oc. Hiuv duqv fin-saeng nyei gong camv nyei, fin-saeng zoux deix nyungc. O, laengz zingh Tin-Hungh haic oc. Ih hnoi za'gengh haic longc hnyouv haic duqv hnamv jienv oix duqv buangh mienh lunx mienh yiem naaiv dienx taaih, yaac zorqv yietv zungv mienh lunx mienh liuz naaiv, lengc jeiv mbuo dongh haiz hnangv jangx benx mienh lunx mienh nor gunv bieqc daaih mangc oc. Mangc taux mienh lunx mienh nyei ndau wuov gong, mienh lunx mienh nyei maengc, fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo yangh gan Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix. Fin-saeng ganh nyei ziangh maengc mv deix i deix hnoi se ndau wuov daaih naaiv oc, zoux dienx taaih nyei gong yaac hnamv jienv taux mbenc diqv dien ndau wuov porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, oix cuotv benx hnangv jangx cuotv njaaux hnangv naaic dau lo haaix deix jauv oc, se hnamv jienv daux gaux jienv liuz mbenc jienv mangc gaax, haih zoux duqv daaih bun mbuo mienh muoz haih hoqc hiuv Ging-Sou, bun ninh hec deix yaac mv hniev jiex ndaangc fai ni, aengx bun deix mbuo maaih qangx duqv dau deix juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv dienx taaih oc. Naaiv se jiex daaih mv deix i ziex hnoi se hnamv jienv deix jauv liuz aeqv, daux gaux mbenc jienv oc. Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix ziangx nor, hnamv daaih aengx maaih qangx cuotv daaih bun mbuo caux jienv porv mengh Ging-Sou, hoqc Ging-Sou, aengx maaih waac naaic, maaih dau, aengx maaih zingh nyeic oc. Hnangv naaic hnamv jienv oc, aengx mbo mbeix diqv dien, aengx gorngv deix dien bun mienh muoz duqv hiuv. Se gorngv taux ziangh hoc nor, mbuo aengx maaih qangx aengx cuotv gauh maac deix naaiv lorqc. Hnangv naaic, laengz zingh Tin-Hungh oc. Se gorngv nzengc mbuo naaiv zorqv yie mbuo yietc zungv mienh muoz caux fin-saeng mbuo aeqv, mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng camv haic oc. Aengx cuotv gauh maac nor, mbuo aengx mauv jienv aengx oix cuotv mienh aengx gauh camv oc. Zeiz nyei fai fin-saeng? Yietc zungv mienh muoz-doic aac, hiuv duqv gorngv yietc zungv mienh muoz-doic se mbuo maaih mbuo nyei gong, yietc dauh maaih yietc dauh nyei gong, fin-saeng yaac maaih fin-saeng nyei gong. Nor tov fungx deix fienx daaih mbuo yiem nyei dorngx hnangv nor, mbuo zoux nyei haaix nyungc, fungx daaih bun yie mbuo hiuv duqv deix. Mbuo oix yietc laanh yietc laanh nor, mbuo haiz yie mbuo zoux nyungc, yie mbuo oix haiz mbuo zoux nyungc nor tov, mv daan gorngv kungx mbuo zoux nyungc, fiev fienx daaih, dangh mbuo laanh daux gaux weic laanh. Naaiv se tov mbuo fungx deix fienx daaih bun yie mbuo, bun deix hnyouv qaqv. Yie za'gengh jangx jiex ndaangc nor, Lai Jiem fin-saeng zoux a'louc heuc bun deix buoz-ndoqv nyeiz caux mbatc nziu oc. Lai Jiem fin-saeng a'zanc se heuc mienh muoz-doic aac, bun deix hnyouv qaqv, bun deix buoz-ndoqv nyeiz oc, bun deix mbatc nziu oc, chia sẻ, chia sẻ. Mv hiuv duqv fin-saeng hoqc chia sẻ haaix ndongc haaix beqv. O, Guei Sen fin-saeng aac, fin-saeng lorz gau fin-saeng yiem Hà Nội, hiuv duqv sorng mv nangc henv fai, buatc fin-saeng njiec nyei, fin-saeng taux daaih, tov mbuox deix yie mbuo fin-saeng zoux deix nyungc. Laengz zingh oc, laengz zingh aac, Sen bun qangx. Yie ganh nor se nyei gong daaih hnangv yietc gau wuov lorqc, se gong zoqc nyei, se mbenc Ging-Sou yiem jiu-baang lorz haaix liuz cuotv liuz, mbuoqc naaic nor, wuov se lorz nyanc lorz hopv lorz haaix hnangv lorqc. Liuz jiex daaih nor duqv maaih qangx mingh hoqc zangv deix cie, liuz haiz hungh heic nyei zinh ndaangc nor laaic duqv gorngv, mv baac ih zanc laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, yaac hoqc duqv siepv nyei, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv nyungc-nyungc se longx nyei oc. Liuz ih zanc ninh mbuo yiem Hà Nội naaiv mv deix i hnoi nor gengh se yuoqv haic, yie mbuo mv bung nor hec zoux 40 lengh ndorqc oc, za'gengh yuoqv haic nyei mv baac se mv haih fungc zoux aqv. Mbuo yiem zuqc haaix norm dorngx mbuo daaih zuqc yiem wuov, ninh mbuo zuqc diev hnangv naaic oc. Laengz zingh oc fin-saeng, laengz zingh fin-saeng duqv muangx haiz oc fin-saeng nyei gong. Nor tov kaeqv fuqv fin-saeng oc. Yie mbuo oix muangx jienv fin-saeng nyei gong camv jiex yaac kouv jiex. Tov fin-saeng mbuox deix yie mbuo. Zuqc hiuv yietc zungv oc, fin-saeng, fu-sux fin-saeng, guei sen fin-saeng caux Sen caux naaic, zuqc hiuv mienh muoz yietc zungv caux jienv fih hnangv nyei. Yie naaiv daaih ziangh hnoi nyei mangc jienv yie norm computer ziouc heuc ninh deix laaih nyei aqv. Ziouc heuc ninh deix laaih nor daaih ziangh hnoi mangc norm computer caux ninh zoux gong. Zuov jienv ninh naaiv, mv maaih haaix dauh daaih fatv duqv yie norm computer naaiv. Yie ganh zuqc daaih zuov jienv naaiv ziangh hnoi mangc ninh hnangv daaih mv haih ndortv oc. Yie naaiv leiz-baaix daaih mbuox mangc norm computer, zoux gong yie naaiv dienx taaih se mv gaengh duqv mingh haaix ndau mbenc jienv ndau wuov dienx taaih nyei gong. Deix gorngv wuov 5 hnyangx wuov ndaangc nyei gong wuov, se mbenc ziangx aqv, mbenc ziangx gong ninh aengx taux mv norm yie mbuo nyei leiz-baaix hmz lorqc, mv baac mbuo nyei nor daaih benx leiz-baaix luoqc fai feix fai oc. Mbuo nyei leiz-baaix luoqc oc. Ninh naaiv ndau wuov yie mbuo maaih caangh laangh gong, caux yie mbuo ndau wuov gunv dienx taaih nyei mienh nyei gong la'haaix. Liuz nor caangh laangh ziex nyungc camv nyei. Ih hnoi mv baac ndau wuov caux jienv nyei janx-doic orqc, ninh yiem ndau wuov Meiv Guoqv, yie yiem Taiv deic naaiv, yie mbuo caux jienv jiu tong, gorngv mbuo oix dorh haaix nyungc ndau wuov buoqc taux ndau wuov gunv go mienh duqv hiuv. Ninh naaiv weic zuqc gong camv haic mv baac mbuo oix zuqc nzutv zunv daaih gorngv zoqc deix nor, gorngv zoqc deix daaih baav naaic mv nangc maaih ziangh hoc muangx nzengc mbuo nyei ndau wuov gong. Mbuo gorngv 5 hnyangx nyei gong nor, norm ziangh hoc gorngv naaic gorngv haaix daaih gorngv duqv ziangx nyei aqv. Daaih gorngv haaix ziangx, mv baac daaih benx aqc nyei, mv baac daaih zuqc mbenc jienv. Se laengz zingh Tin-Hungh. Se ih hnoi aengx duqv buangh ndau wuov yie mbuo nyei bieiv oc, cingx jaang zoux baac gong nyei daaih taux buangh nyei bieiv nor, buatc ninh zoux gong hniev nyei, ninh yietc dauh njaaux Ging-Sou longx haic oc. Ninh njaaux bieqc wuov Laauh Guoqv. Laauh Guoqv mienh za'gengh muangx ninh hiuv, muangx ninh camv yaac ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx sienx Ziouv camv, dongh mv dauh fin-saeng naaiv. Ninh benx Janx-Ca'maauh oc, Janx-Ca'maauh. Ninh yietc dauh ndau wuov benx yietc dauh fin-saeng dongh ninh maaih 12 zunh doz, yaac ndau wuov porv Ging-Sou. Naaiv yie duqv mingh caux ninh zueiz jienv yietc norm ziangh hoc lengh gorngv taux deix gong la'haaix nor, yaac duqv orn hnyouv la'haaix, laengz zingh Tin-Hungh. Hiuv duqv gorngv mbuo nyei gong, gorngv mingh gorngv daaih nor, yie mbuo gorngv dienx taaih nyei gong nor, ba'laqc nziex heix ninh ba'laqc hlo siepv haic, nziex heix ninh gorn maiv wuonv fai nor, za'gengh mingh siepv nyei oc. Dienx taaih gong nor za'gengh mingh siepv nyei hnangv. Daaih mingh yietc i hnyangx nyei dorngx, buo hnyangx nyei dorngx naaiv za'gengh mingh duqv jangv haic, mingh camv haic nor. Naaiv yie mbuo zuqc faix fim, yaac zuqc donx deix, zuqc ceix haaix bung gauh wuonv deix fai nyungc. Se laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se gorngv nzengc mbuo naaiv, gorngv camv haic lorqc se naaiv yie. Laengz zingh. Laengz zingh oc fin-saeng. Laengz zingh yietc zungv fin-saeng oc, duqv gorngv biux mengh taux mbuo nyei yietc dauh nyei yietc nyungc gong. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dorh jienv mbuo njiec nqa'haav hingv. Tin-Hungh nyei mengh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei gong. Yie hnamv daaih yie yaac tov gorngv diqv dien yie ganh nyei buonv-sin oc fin-saeng aac. Yie ganh nor, mv deix ziex hnoi nor, yiem Taiv Nguyen naaic yuoqv, yietc dangh yuoqv yietc dangh duih mbiungc. Horqc dorngh dingh mv doqc sou ninh nor, wuov deix fu'jueiv yaac nzuonx liuz mi'aqv. Ih hnyangx nor deix fu'jueiv yaac mv caux yie yiem aqv, ninh mbuo yaac nzuonx biauv. Da'nyeic hnyangx nor ninh mbuo ganh faaux horqc dorngh yiem. Ninh nor yie duqv fiev fienx caux jienv ninh mbuo nyei diex maac gorngv, O, yie laengz zingh ninh mbuo, ndau wuov bungx hnyouv yie bun ninh mbuo fu'jueiv daaih yie caux jienv i hnyangx lengh. Yie yaac mv haih tengx nyungc. Yie ih zanc nor yie doqc ziangh 12 nzangc sou, yie oix zipv nyei m'sieqv dorn mbuo caux nyei fu'jueiv daaih caux yie yiem naaiv. yie yaac mv haih caux ninh mbuo yiem aqv. Nor yaac laengz zingh ninh mbuo, yaac za'gengh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, weic zuqc ninh mbuo daaih caux yie yiem nor zoux jienv sou nyei nyungc. Yie wuov jiex hungh jaa zoux, yie naaiv hungh jaa zoux gorngv, o, deix naaiv caux meih gaengh yiem, ninh mbuo gaengh gaux buangv zuqc 8 hnyangx naaic. Aav dangh cuotv ndau zoux nyungc nor meih zuqc ndaam-dorng nzengc. Naaiv yie oix zuqc zoux mbuox sou mbuox ninh mbuo gorngv, yie ih hnoi mingh nor, yie mv maaih haaix nyungc, mv maaih buonc caux ninh mbuo nyei fu'jueiv haaix nyungc. Caux ninh mbuo gorngv liuz, ninh mbuo yaac gengh a'hneiv gorx. Yie mbuo bun nzaanx liuz, ninh mbuo yaac nzuonx jiex yie ganh nyei giex mv bung yiem. Liuz nor, aengx maaih yietc nyungc nor, yie laengz zingh Tin-Hungh bun nyei fu'jueiv caux nyei auv faaux naaiv caux yie yiem yietc diuh a'hneiv haic. Nor ih hnoi ninh mbuo ngaam daaih taux naaiv, yaac laengz zingh. Yie ganh nyei se, yie mbuo duqv mingh tengx Janx-Miuh muoz-doic, yie qiemx maengc yiem fatv nyei mingh 30 norm mbaengx yiem Taiv Nguyen, mingh tengx Janx-Miuh muoz-doic mbenc norm fu'jueiv wuic, orqc, za'gengh mienh lunx fai gorx, mingh tengx ninh mbuo, mingh dorh ninh mbuo nyienz a'nziaauc buatc wuic za'gengh duqv orn hnyouv fih faix nyei, fih faix nyei mv gunv buatc deix fu'jueiv za'gengh oix gorx. Mv baac oix jiex se yiem nyienz nyei, nyienz a'nziaauc nyei ga'naaiv. Mv baac yie mbuo zorqv nyienz a'nziaauc nyei ga'naaiv daaih benx nyei jauv-louc, longc laaic hoqc sou, hoqc Ging-Sou nyungc nyienz daaih liuz nqa'haav ninh mbuo hoqc duqv haaix nyungc jiex norm a'nziaauc naaic, zipv duqv haaix nyungc laaic jiex norm a'nziaauc naaic. Za'gengh buatc yaauc gau yie duqv gorngv taux yie ganh nyei maengc mingh orn taux maaih i buo biei dauh 15, 16 hnyangx nyei. Yie duqv 26 hnyangx aqv, cingx daaih doqc ziangh 12 nzangc nor, duqv orn hnyouv ninh mbuo nor se duqv caux jienv Taiv Nguyen jiu-baang nyei mienh lunx yietc zungv horqc saeng yiem naaiv, ninh mbuo mv gaengh nzuonx nor, yie mbuo juangc jienv mingh tengx jienv mbenc norm gong. Za'gengh haiz a'hneiv gau, tengx duqv fu'jueiv, buatc fu'jueiv nyienz a'nziaauc buatc yaauc gau, nau nyitc gau. Naaiv se yietc nyungc gong mingh. Liuz nor aengx mbenc jienv gorngv, se gorngv Tin-Hungh koi jauv, yie mbuo aengx oix mingh tengx ganh norm jiu-baang. Ninh mbuo yaac maaih ziex bung guanh oix mingh tengx jiu-baang mbenc fu'jueiv wuic dongh mv dorm qangx naaiv. Nor laengz zingh oc. Tov daux gaux jienv mingh, tov Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo yietc laanh, mv zeiz yie ganh hnangv. Mbuo yiem haaix norm dorngx, guonv Tin-Hungh yaac maaih gong bun mbuo zoux. Se gorngv mbuo za'gengh oix zoux, Tin-Hungh yaac haih heuc mbuo. Mbuo nyei maengc mbuo yaac yiem haaix norm dorngx guonv, Tin-Hungh yaac haih dorh jienv mbuo. Tin-Hungh nyei mengh haih duqv njang-laangc zipv yiem mbuo daaih. Naaiv se gorngv njiec mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec yietc zungv mienh muoz-doic nor, borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc, dongh wuov taux mbuo tov fin-saeng dorh Ging-Sou daaih orn mbuo. Mv baac jiex ndaangc tov Jiem En fin-saeng dorh Ging-Sou daaih nor, mbuo oix tov fu-sux fin-saeng oc. Fin-saeng aac, tengx mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh hoc, dorh Ging-Sou, dorh mbuo nyei orn hnyouv mienh, yietc zungv mbuo juangc hnyouv tov fin-saeng daux gaux. Hnangv nor mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Ceng haic mbuo nyei ziangh jienv nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv korv-lienh, Ziouv goux jienv yie mbuo yietc zungv dauh dauh maaih baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Ziouv aac, ih muonz Ziouv aengx bun qangx yie mbuo maaih ziangh hoc longx haic nyei yiem naaiv mienh lunx dienx taaih aengx duqv qangx cuotv daaih, weic maaih ziex nyungc nyei, yaac maaih Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv, aengx maaih ziex nyungc nyei daaih yiem Ziouv nyei bou, ziex dauh Ziouv nyei bou daaih orn hnyouv taux yietc zungv mienh lunx mienh fai yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Tov Tin-Hungh korv-lienh caux yie mbuo yiem. Tov Ziouv bun Singx Lingh goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo yiem gorn dongh yie mbuo nyei ziangh hoc maaih yietc norm lengh ziangh hoc, yie mbuo cuotv nyei ziangh hoc, tov Ziouv yaac dorh jienv dongh yie mbuo nyei jaa-sic yie mbuo longc cuotv naaiv dienx taaih. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh caux yie mbuo, dorh jienv bun yie mbuo yiem gorn taux setv mueiz duqv zipv Ziouv nyei baengh orn, duqv Ziouv goux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo zorqv naaiv norm ziangh hoc fungx bun Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Nor, tov Jiem En fin-saeng oc, dorh Ging-Sou daaih orn mbuo, dangh mbuo yaac yietc zungv duqv zipv Ging-Sou. Hnangv naaiv nor tov juix ziangh hoc bun fin-saeng. Ndau wuov, longc hnyouv haic oc, zorqv yie mbuo yietc zungv mienh lunx mienh yaac ndau wuov doix maiv jiex yietc zungv gorqv nor, ih muonz mbuo haiz maaih qangx duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou yaac juangc jienv ndau wuov mangc yiemc Ging-Sou nangv nyei, nangv nyei liuz nor mv baac bun mbuo maaih qangx hnamv. Ndaangc oix doqc Ging-Sou nor, mbuo oix bun mbuo maaih waac naaic oc, naaic gaax. Mbuo hnamv daaih yiem naaiv baamh gen haaix nyungc tengx mbuo duqv hingh jiex oc? Haaix nyungc tengx mbuo haih duqv hingh jiex? Mbuo yiem naaiv baamh gen haih duqv hingh jiex Saadaan fai mienv nyei hungh, fai duqv hingh jiex hnoi jiex hnoi nyei ziangh maengc oc. Se gorngv mbuo hnamv taux mv sienx nyei hungh nyei mienh nor, mbuo buatc haaix norm guoqv ninh maaih congx hlo, maaih yunh camv, maaih qaqv henv, maaih baeng camv longx, maaih ciex ndaix longx nor, wuov norm guoqv za'gengh henv haic, haih duqv hingh, yaac ninh mbuo za'gengh zoux daaih henv nyei. Haaix norm guoqv mv maaih, nduov wuov maaih yunh hlo, maaih yunh henv nor, mv maaih qaqv, mv haih noic duqv. Hnangv naaic, naaiv se mbuo baamh mienh buatc. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv nor, hnamv daaih mv zeiz mbuo maaih yunh camv, mv zeiz mbuo maaih haaix nyungc. Hnangv naaic, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv nduqc nyungc hnangv dongh mbuo haih duqv hingh jiex baamh gen, duqv hingh jiex Saadaan nyei qaqv, zuiz nyei qaqv, fai daic nyei qaqv oc. Hnangv naaic mbuo se mangc gaax haaix nyungc dongh tengx mbuo duqv hingh jiex oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi duqv nyei oc. Wuov Laauc Yaangh Sou 12 zaang 11 yiemc oc. Nduov wuov Laauc Yaangh Sou 12 zaang 11 yiemc, yie oix doqc, mbuo lomh nzoih caux jienv mangc liuz caux jienv hnamv mangc gaax, maaih haaix nyungc fai haaix nyungc dongh tengx mbuo duqv hingh jiex oc. Mbuo nyei gorx-youz longc wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv, yaac longc ninh mbuo zoux zorng-zengx nyei waac hingh jiex gox ninh mbuo wuov dauh. Ninh mbuo maiv korv-fiqv ninh mbuo nyei maengc, zungv nyunc siev ninh mbuo nyei maengc daic. Laauc Yaangh Sou benx nqa'haav laai oix setv mueiz nyei sou oc. Tin-Hungh laauc yaangh bun Yo^han, Yesu nyei gong-zoh fai Yesu nyei bou, dongh ninh benx nqa'haav laai jiex nyei sai-gorx, dongh caux maaih maengc ziangh wuov deix se jiex mi'aqv, jiex seix mi'aqv. Mv baac ninh se benx yietc dauh dongh hnangv jangx zuqc wuonx jienv Baatmotv Koiv-Nzou. Liuz naaiv, Tin-Hungh laauc yaangh dongh longc jienv haic nyei ziex nyungc oc. Maaih ziex nyungc nyei gorngv jienv daaih taux naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Mv baac zutv zunv yiem naaiv mbuo buatc taux yietc norm dorngx gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh fai sienx Ziouv nyei mienh haih duqv hingh jiex ndau wuov gox mbuo wuov dauh Saadaan. Saadaan se ndau wuov mv zeiz hnamv mbuo oc. Ging-Sou mbuox gorngv gox mbuo wuov dauh. Mbuo se hnamv mangc gaax, se gorngv maaih mienh zanc-zanc gox jienv mbuo yiem nor, meih hnamv daaih dauh hnamv mbuo nyei fai oc? Hnamv daaih ninh mv hnamv. Ninh zanc-zanc gox, zanc-zanc gox eix leiz zanc-zanc lorz dorngc nyei jauv daaih gorngv daaih gox mbuo oc. Hnangv naaic nor, yie hnamv daaih dauh mienh nor ninh mv hnamv mbuo. Hnangv naaic se gorngv mbuo mingh zaangc mienv, zaangc Saadaan, ih zanc mbuo mienh aengx lorz jienv Bienh Hungh mingh oc, aengx lorz jienv ndau wuov domh naang fai jiu-hungh. Ih jaax hnoi gengh maaih camv nyei mienh zaangc jiu-hungh, mienh zaangc domh naang. Yie hnamv daaih haaix norm guoqv yaac maaih. Naaiv se ndau wuov Saadaan nyei fangx zeiv. Yiem Laauc Yaangh Sou jiu-hungh, naang, mv deix yietc zungv naaiv benx Saadaan nyei fangx zeiv yaac benx Saadaan nyei ndau wuov bou fai Saadaan nyei nouh. Hnangv naaic, Saadaan ninh se gox mbuo. Hnangv naaic mbuo hnangv nor hingh jiex Ging-Sou gorngv da'yietv, mbuo nyei gorx-youz, naaiv se gorngv taux dongh jiex daaih yiem zeix lungh zeix ndau sienx Ziouv nyei mienh, taux Yo^han nyei lungh ndiev nyei gorx-youz, aengx taux ih zanc mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh. Ging-Sou gorngv haaix dauh se nyei gorx-youz, Yesu gorngv haaix dauh benx nyei gorx-youz se dongh nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv, zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, naaiv Yesu nyei gorx-youz. Naaiv nyungc gorx-youz gauh cien nziaamv-fei nyei gorx-youz. Yesu maaih gorx maaih youz camv nyei oc, yiem caux Maali cuotv seix yiem Maali daaih maaih gorx maaih youz. Mv baac Yesu mbuox ninh nyei zien gorx-youz se dongh gan ninh, sienx kaux ninh nyei mienh. Hnangv naaic meih caux yie mbuo yietc zungv oc, mbuo Iu-Mienh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh se benx Yesu nyei gorx-youz. Hnangv naaic mbuo nyei gorx-youz dongh jiex daaih wuov deix oc, ninh mbuo hingh jiex Saadaan, ba'gi yungh, se bangc kaux ba'gi yungh nyei nziaamv. Norm dorngx ba'gi yungh nor mbuo aengx hnamv taux loz-hnoi Yiutai Mienh ninh mbuo longc ba'gi yungh. Ba'gi yungh se benx fangx zeiv, loz-hnoi loz-ngaengc waac se longc ba'gi yungh nyei nziaamv weic fiqv zuiz, buov ziec weic bun Tin-Hungh korv-lienh guangc zuiz bun I^saa^laa^en Mienh. Hnangv naaic, naaiv norm fangx zeiv se nuqv jienv gorngv taux Yesu oix cuotv seix daaih yiem siang-ngaengc waac. Hnangv naaic Ziouv Yesu zuqc cuotv seix daaih benx ba'gi yungh dongh siev maengc daic, div mbuo yiem ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic Yesu nyei nziaamv se hnangv ba'gi yungh nyei nziaamv liouc cuotv daaih fiqv mienh nyei zuiz. Nduqc nzunc hnangv liuz gaux aqv. Hnangv naaic haaix dauh kaux Yesu nyei nziaamv nduqc nzunc hnangv, mv zuqc zanc-zanc longc ba'gi yungh nyei nziaamv oix zuqc buov ziec hnyangx-hnyangx hnangv naaic mv zuqc. Mv baac kaux Yesu nor, mbuo sienx Yesu sienx nduqc nzunc hnangv. Oc, goiv hnyouv zipv Yesu zoux njoux Ziouv naaic, mbuo zipv nduqc nzunc gaux aqv, weic zuqc Yesu nyei nziaamv maaih hatc maaz nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo sienx liuz Yesu nor, mbuo hingh jiex Saadaan, hingh jiex zuiz, hingh jiex mienv, dongh gox mbuo. Mv baac hnoi jiex hnoi mbuo zuqc tov Tin-Hungh guangc zuiz mbuo hnoi jiex hnoi nyei zuiz. Hnangv naaic naaiv ninh gorngv da'yietv longc jienv se kaux ba'gi yungh dorn nyei nziaamv. Naaiv da'yietv longc jienv. Hnangv naaic haaix dauh dongh kaux Yesu nyei nziaamv nor, wuov dauh duqv hingh jiex. Mv gunv mbuo fu'jueiv fai domh mienh, gox fai lunx, mv gunv jangc m'sieqv fai mv gunv doqc sou hlang fai mv doqc sou yaac baac, haaix dauh yaac baac dongh haiz sienx yaac hiuv gorngv kaux Yesu nyei nziaamv nor, mbuo ziouc duqv hingh jiex. Mbuo cingx daaih buatc ziex dauh dongh mienh zuqc mienv hoic, zuqc mienv bieqc fai ni, heuc ninh mbuo sienx Yesu. Zeiz hnangv mbuo dorh ninh mbuo mingh sienx Yesu, heuc ninh mbuo zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, ninh mbuo heuc Yesu nor, mienv ziouc biaux mi'aqv. Zeiz hnangv biaux zuqc cuotv mienh nyei maengc. Naaiv se mbuo buatc taux Yesu nyei qaqv, Yesu nyei hatc maaz. Yaac longc ninh mbuo zoux zorng-zengx nyei waac hingh jiex gox ninh mbuo wuov dauh. Ninh mbuo zoux zorng-zengx nyei waac, mbuo nyei zorng-zengx waac mv zeiz gorngv mbuo liouc fai mbuo maaih banh zeic fai mbuo haih zoux haaix nyungc, mbuo kauv sou hlang ndongc haaix, mv zeiz nyungc zorng-zengx. Mbuo nyei zorng-zengx nduqc nyungc hnangv se laengz zingh Tin-Hungh dongh Yesu korv-lienh njoux mbuo. Naaiv se mbuo nyei zorng-zengx fai janx gorngv mbuo nyei zingh ginx waac. Mbuo muangx zingh ginx waac maaih haaix dauh muangx liuz zingh ginx waac mbuo, mbuo kungx buatc Yesu, zeiz hnangv buatc Yesu yiem wuov dauh mienh nyei zingh ginx waac. Naaic se zien zingh ginx waac oc. Zien zingh ginx waac se hiuv duqv Yesu nyei en, hiuv duqv Yesu daic weic ganh nyei maengc liuz nzaaux nzengc ganh nyei zuiz. Naaiv se zingh ginx waac. Mv zeiz mbuo muangx zingh ginx waac nor, mbuo mv buatc gorngv haaix dauh gorngv, ov, ninh liouc gorn ninh maaih banh zeic huonv hnangv naaiv longc, mv baac zunh zunv daaih mbuo ninh zingh ginx waac se ninh yietc dauh zuiz-mienh, mv baac ih zanc Ziouv Yesu njoux, Ziouv Yesu tengx. Weic naaiv ninh cingx daaih kaux bangc Ziouv Yesu. Naaiv se zorng-zengx mbuo zingh ginx waac. Mbuo nyei nyungc zingh ginx waac cingx daaih haih hingh jiex Saadaan, dongh gox mbuo wuov dauh. Ninh mbuo maiv korv-fiqv ninh mbuo nyei maengc, zungv nyunc siev ninh mbuo nyei maengc daic. Setv mueiz nqa'haav laai se laengz siev maengc, mv korv-fiqv ganh nyei maengc, weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc zien-zien daic mi'aqv. Zeiz hnangv, zien-zien weic zuiz fai weic baamh gen weic aapv eix nor, mbuo daic mingh lauh aqv. Mv baac ih zanc mbuo corc ziangh jienv naaiv se weic eix leiz Ziouv Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih, aengx heuc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih lamh kaux. Naaiv se mbuo nyei maengc, dongh Ging-Sou cingx daaih gorngv siang-ziangh maengc, siang-ziangh maengc. Bun cing gorngv mbuo nyei maengc dongh mbuo mv gaengh hiuv Yesu naaic benx loz-maengc. Naaic se mv hiuv, mv maaih maengc, daic mi'aqv oc. Mv baac sienx Yesu, zipv Yesu zoux Njoux Ziouv nyei mienh nor, maaih siang-ziangh maengc oc. Naaiv se siev nyunc siev mbuo nyei maengc, laengz a'hneiv siev mbuo nyei loz-maengc. Haaix dauh mv siev jienv ganh nyei loz-maengc, daic mv haih duqv njoux. Eix leiz mv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei en, fai mv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaic nor, bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei en, zipv kaux Ziouv Yesu nyei, wuov nyei mienh nor, hiuv duqv bangc kaux Yesu nyei nziaamv, mbuo ziouc duqv hingh jiex Saadaan, duqv hingh jiex ganh nyei aapv eix, duqv hingh jiex zuiz. Naaiv se bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv, yaac mbuo nyei zorng-zengx waac, hnoi jiex hnoi nyei zorng-zengx, wuov zingh ginx waac, aengx caux mbuo maiv siev, wuov nyunc siev maengc weic Ziouv Yesu. Naaiv se tengx mbuo duqv hingh jiex. Se gorngv mbuo mangc korv-fiqv camv dauh jiez gorn sienx Tin-Hungh longx nyei, kaux Yesu, sienx Yesu, mv baac taux norm ziangh hoc oix zuqc siev maengc hnangv nor, fai mv gaamv siev maengc weic Tin-Hungh, fai taux ziangh hoc sienx jiez gorn sienx longx nyei mv baac wuov sienx daaih i ziex hnyangx 10 hnyangx mv maaih zorng-zengx nyei waac, mv maaih zingh ginx nyei waac. Eix leiz hnangv jangx mbuo mv duqv maaih zingh ginx haih zoux zorng-zengx gorngv mbuo corc sienx Tin-Hungh, caux gan Tin-Hungh. Naaiv benx norm dorngx dongh donv mbuo oc, yaac kuinx mbuo, maiv gunv ndau wuov mienh lunx mienh fai mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh oc. Hnangv naaic naaiv, mv yiem Ging-Sou se nangv nyei oc, mv baac yiem setv mueiz Laauc Yaangh Sou se bun mbuo hiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei hatc maaz se kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Liuz mbuo nyei zorng-zengx waac oc, dongh maaih hatc maaz. Mbuo se mangc gaax oc, mbuo mingh zunh kuv fienx, mbuo mingh gorngv mbuo nyei zingh ginx waac. Zingh ginx waac mienh muangx haiz liuz, za'gengh maaih qaqv nyei, haih tengx mienh. Hnangv naaic hitv dangh mbuo oix mangc yaac oix muangx deix naaic yiem naaiv mienh lunx mienh oc, ninh mbuo gorngv deix dien ninh mbuo nyei zingh ginx waac. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv diuh jauv, ei janx waac ninh mbuo gorngv sienx fim nyei jauv oc, yangh sienx fim nyei jauv naaiv mbuo jiez gorn laamz bieqc mv diuh jauv daaih nor, mbuo yangh jienv mingh taux ziepc nzaangc jaax fai taux wuov tin-dorngh. Naaiv ndaamv-jauv maaih ziex nyungc oc, maaih ndaamv-jauv naaic maaih ziex nyungc bun mbuo kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc bun mbuo seix mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo oix zuqc hnangv haaix nor souv wuonv, liuz hnangv nor haih hingh jiex yietc kang jiex kang. Hnangv naaic nor, mv norm ziangh hoc ndo wuov bun nzuonx, mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc liuz hitv dangh bun nzuonx ndo wuov Wuonh Sen oc, caux Wuonh Sen dorh liuz naaiv hitv dangh yietc zungv aengx muangx deix ninh mbuo yietc zungv nyei zingh ginx waac oc. Mbuo mienh muoz-doic mbuo nqimv zingh lomh nzoih daux gaux oc. Tov Tin-Hungh tengx orn mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih weic naaiv yiemc Ging-Sou. Yie mbuo hiuv dingc gorngv yie mbuo za'gengh kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv fai Ziouv ndo wuov ba'gi yungh dorn dongh Ziouv paaiv daaih weic bun yie mbuo duqv hingh jiex gox yie mbuo wuov dauh. Yie mbuo hiuv gorngv yiem naaiv baamh gen Saadaan zanc-zanc gox jienv yie mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac Ziouv Yesu ganh zoux zorng-zengx, Ziouv Yesu ganh dangv jienv, yaac Ziouv Yesu ganh siev maengc weic yie mbuo nyei ndo wuov zuiz. Mv maaih haaix nyungc dongh Saadaan gox haih hoic yie mbuo, weic zuqc Yesu siev maengc nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz mi'aqv. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo mouz laanh mienh ih muonz naaiv, dongh duqv haiz naaiv buonv naaiv yiemc Ging-Sou bun ninh mbuo hiuv gorngv maiv maaih haaix nyungc zuiz dongh Saadaan gox Tin-Hungh fai gox yie mbuo. Se gorngv yie mbuo nyiemc liuz nyei zuiz Tin-Hungh ganh tengx nzaaux nzengc. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh meih nyei en, yie mbuo maaih nyei zorng-zengx waac dongh sienx meih nyei jauv caux ndo wuov gan longx meih, siev maengc weic meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx yie mbuo haih ziepc zuoqv nyei ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou, yaac zuotc jiex daaih nyei ndo wuov gorx-youz dongh sienx Tin-Hungh daaih yiem tin deic douh nyei lungh ndiev taux ih zanc. Maaih ziex dauh gorx-youz benx nyungc zeiv longx, aengx maaih ziex dauh dongh hnamv Tin-Hungh bun yie mbuo zuotc yiem Ging-Sou, aengx caux yie mbuo nyei baamh gen nyei lungh ndiev maaih ziex dauh fin-saeng dongh hnamv Tin-Hungh zoux nyungc zeiv bun yie mbuo zuotc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh duqv bieqc daaih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun ziangh hoc ndo wuov Wuonh Sen oc, gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh oc fin-saeng. Gorngv taux hingh jiex aapv eix nor, oix tov Kaeqv Fuqv fin-saeng oc. Ndo wuov yie mbuo oix tov fin-saeng bun yie mbuo hiuv duqv fin-saeng nyei hnangv haaix nor. Tov juix ndo wuov ziangh hoc nzuonx bun fin-saeng. Fin-saeng gaengh koi oc, fin-saeng gaengh koi wuov maiv oc. Laengz zingh mbuo. Se la'kuqv deix mingh. Wuov, se laengz zingh jiex mingh fin-saeng dorh yiemc Ging-Sou daaih lorqc, gorngv taux Ziouv Yesu bungx nqoi mbuo, mv maaih zuiz haih hoic mbuo fai haih baeng jienv mbuo. Mienv haih zorqv ndo wuov laaix zuiz deix mienv baeng jienv mbuo nyei. Yie jangx taux zinh ndaangc naaic yie yietc dauh yungz ngongh nyei mienh. Zinh ndaangc fu'jueiv naaic yungz ngongh, yungz ngongh henv nyei oc, yiem Paa^le laangz. Yiem yie mbuo nyei laangz naaic yiem wuov jiex zorng, yiem jiex mbaiv hlang nyei, mv baac yungz ngongh nor zuqc zorqv geh jienv ngongh ndiev daanx njiec ndiev, ndiev ndoqv njiec ndiev lingh mingh, nyanc ndo wuov nyanc miev la'haaix, ziangh hnoi zuov jienv ninh nyanc liuz nor mbuo aengx geh jienv ngongh ndiev daanx aengx nzuonx go nyei orqc. Yiem Paa^le laangz mienh naaiv hiuv lorqc. Naaiv yie daaih yungz ngongh nyei mienh. Liuz nor ndo wuov nyei ngongh naaic dauh dauh naaic zuqc maaih hlaang nduh jienv, maaih hlaang nduh jienv, zorqv mbu'zorng oc cunx daaih nor nduh jienv hlaang nor mbuo baeng nor dorh jienv naaiv mi'aqv. Yie nor mbuo nor yie zungv jangx yie dauh ndo wuov maaih dauh ngongh nyeiz nor maaih i dauh, maaih yietc dauh ngongh gouv, aengx maaih yietc dauh ngongh gouv dorn oc, benx ninh nyei dorn. Hlo yie daaih yungz nor deix buo dauh ngongh hlo daaih nqa'haav aengx duqv ngongh dorn nyei lorqc. Naaiv yietv hlo deix nor zuqc cunx mbu'zorng aqv. Liuz mv zeiz nor haih baeng hingh ninh, haih dorh ninh daaih junc jienv hlaang ninh muangx mbuo mi'aqv daaih baeng jienv mingh. Liuz nor mbuo mangc Ging-Sou fai mbuo buatc ziex dauh fin-saeng njaaux wuov, zuiz naaic benx yietc diuh hlaang nduh jienv mbuo, liuz nor Saadaan nanv jienv baeng jienv. Mbuo mv haih ndutv diuh hlaang naaic, mbuo daaih mv haih ndutv, weic zuqc ninh nduh jienv diuh hlaang nor ninh daaih baeng jienv mingh. Saadaan baeng meih faaux, meih faaux, Saadaan baeng meih njiec, meih njiec, Saadaan mingh haaix ndau meih baeng, meih mbuo maiv hingh. Naaiv mbuo se zeiz laengz zingh Ziouv Yesu. Ziouv Yesu daic wuov ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv ndaix mbuo zuiz pitv diuh hlaang ndutv mingh. Ninh mbuo bungx nqoi mi'aqv. Saadaan mv haih baeng mbuo, mv haih dorh mbuo. Ninh mv haih zorqv mbuo, mv haih hnangv gorngv gunv mbuo mi'aqv. Mbuo ganh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx cing-nzengc nyei naamh nyouz, mv maaih zuiz hoic mbuo nyei naamh nyouz. Liuz nor, ndau wuov mbuo cingx daaih duqv bungx nqoi, mv zuqc Saadaan daaih baeng, weic zuqc diuh zuiz nyei hlaang, diuh zuiz hlaang naaic ninh nduh jienv mbuo nyei, nduh daaih ziex doic mienh daaih mbuo zuqc pitv ndutv fai duqv bungx nqoi mi'aqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, duqv njaaux cing-nzengc. Liuz nor hnangv gorngv mbuo duqv bungx nqoi se weic Ziouv Yesu daic wuov ziepc nzaangc jaax njaaux mbuo. Mv baac naaiv se benx mbuo mangc mv buatc nyei sic. Mbuo mangc mv buatc nyei sic, se mbuo mangc mv buatc nyei sic. Mv baac yiem wuov mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo bieqc hnyouv taux naaiv norm dorngx nyei fangx zeiv fai naaiv norm dorngx nyei hinc taux mbuo nyei maengc naaic za'gengh zien haic. Za'gengh zien haic. Weic zuqc yie duqv buatc jiex ndau wuov zinh ndaangc ndau wuov benx gorngv fin-saeng nyei jiu-baang, yie mbuo mingh lorz mienh ndau wuov sienx Ziouv nyei mienh mingh tengx ndau wuov sienx Ziouv. Liuz naaiv norm baav tangx mingh zunh doz ndau mbuo mv sienx Ziouv. Mv baac ndau mbuo sienx dauh Ziouv nor, ndau mbuo gorngv yietc biauv mienh ninh sienx dauh hnangv. Ninh maa ninh die mbuo mv sienx. Naaiv se gorngv ninh die mbuo oix zuqc zoux mienv. Mv zeiz mbuo mienh nyei mienv oc, naaiv benx janx nyei mienv. Wuov ndiev pangc daaih nyei mienv, nyungc mienv za'gengh henv gorx. Dongh ndau wuov mbuo zanc-zanc buatc ndau mbuo zorqv ndau wuov bouv daaih hngaqv paaix mbuo gaax ndic daanx, zorqv ndau wuov hiuv, naaiv gorngv daaih naaiv gamh nziex fu'jueiv fatv ndau, zorqv hiuv daaih baav nza'baengx la'haaix, zorqv hiuv daaih zoux nyungc, zoux nziaamv cuotv nzengc mv baac mv mun nyungc. Naaiv ndau wuov dauh mienh naaic ninh hnangv naaiv zoux duqv naaic, zuqc maaih mienv njiec daaih gorngx jienv ninh, ninh se daaih zoux duqv. Ninh tiux douz la'haaix, tiux ndau wuov ziex nyungc ziex nyungc la'haaix, buatc gamh nziex gauh buatc mingh zoux duqv lorqc. Naaiv se ndau wuov maaih norm hnoi nor se ndau wuov dongh dauh ninh, ninh benx yietc dauh ndau wuov ninh nyei weiv oc, ninh dorng jaa caux ninh mbuo nyei sieqv liuz nor, ninh mingh caux ninh mbuo, ninh die ninh maa mbuo heuc ninh nzuonx daaih caux jienv zoux mienv, ninh yaac mingh, ninh mingh nyei. Liuz nor, dongh zoux mienv ziangh hoc ninh mbuo cingv daaih mienv daaih, mv dauh mienv gengh mv haih daaih. Ndongc haaix cingv yaac mv haih daaih, cingv haih daaih nor ninh mbuo haiz peix fuc haic, ih hnoi funx daaih cingv daaih mienv mv haih daaih gorngx ninh mbuo, ninh mbuo mv haih tiux bieqc douz fai mv haih baav nza'baengx la'haaix fai paaix ganh nyei jaaix la'haaix se mv maaih nyei, mv haih zoux naaic. Peix fuc haic. Naaiv daaih mienv ninh mv haih bieqc mv deix mienh, ninh mv haih njiec daaih dorngx nor ninh njiec haav dauh fu'jueiv. Maaih dauh fu'jueiv haav laangz go nyei, haav ndaangc biauv go nyei nor, daaih mienv bieqc wuov dauh fu'jueiv mingh. Liuz nor, caux dauh fu'jueiv gorngv benx domh mienh waac daaih mbuox wuov deix wuov domh mienh gorngv, ninh mbuo haav biauv gu'nyuoz naaic ninh mingh mv duqv, weic zuqc maaih dauh nor, maaih ndau wuov hnangv gorngv maaih dauh ziouv fai maaih dauh hlo jiex caux ninh yiem jienv, ninh yiem jienv naaic, ninh mv haih nitv fatv, ninh mv haih bieqc naaic duqv. Naaiv ninh mbuo zuqc, naaiv gorngv taux naaic ninh mbuo zuqc mingh haav ninh mbuo naaic gaax, naaiv maaih haaix dauh ndau wuov, maaih haaix dauh mienv gauh hlo dauh mienv fai naaic. Mv dauh naaiv ninh, mv dauh ndau wuov weiv naaiv ninh hiuv duqv gorngv, o, Yesu gauh hlo dauh mienv naaiv ninh oix zuqc cuotv. Ninh gorngv ninh oix zuqc cuotv norm biauv, yie cuotv norm biauv gaengh ndaangc, ninh cuotv gaengh ndaangc hnangv. Dauh mienv cuotv daaih fu'jueiv bieqc haav dauh janx nyei biauv. Mbuo buatc se ndau wuov, naaiv se mbuo buatc se Yesu nyei qaqv hingh ga'hlen mienv, mienv haih hingh taux Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, Ziouv Yesu nyei maengc yiem mbuo maengc, mbuo gorngv jangv jienv En^fe^sen gorngv siang-ziangh maengc naaiv. Mbuo sienx Ziouv mienh mbuo mangc maiv buatc, mv baac mbuo sienx Ziouv mienh mbuo hiuv duqv taux mv deix jauv. Ndau wuov, se gorngv mbuo maaih zuiz nyei, mienv haih daaih zorqv zuiz baeng jienv meih, ndortv jienv njiec, ndortv jienv njiec. Mv gorngv mienh mv buatc mv baac meih ndortv jienv njiec, meih sienx fim mv haih hlo haih henv, meih mv haih haang faaux fai mv haih henv faaux, mbuo daaih kungx ndortv jienv njiec hnangv. Weic zuqc weic mv diuc jauv, Yesu fai Tin-Hungh buatc mbuo ndortv zuiz nyei jauv daaih lauh, ninh se daaih bun ninh Dorn njiec daaih tengx mbuo, mbuo se daaih biaux ndutv. Mbuo ndutv liuz nor, mienv mv haih hingh mbuo, mienv mv haih daaih nitv fatv mbuo, mienv zungv ganh nziex mbuo. Weic zuqc nyungc, weic zuqc mbuo benx tin-dorngh nyei dorn fai Ziouv Yesu nyei dorn fai Tin-Hungh nyei dorn, cing-nzengc nyei dorn. Mv gorngv mbuo haiz benx daaih benx dauh loz-mienh mv baac ndau wuov Ging-Sou gorngv meih maaih siang-ziangh maengc. meih benx siang-mienh, nyungc-nyungc tiuv nzengc mi'aqv, meih benx siang wuov dauh mienh mi'aqv oc. Naaiv se mangc maiv buatc, mv baac mbuo sienx Ziouv mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh maaih norm maengc nyei. Se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu daaih, mbuo haiz maiv haih tiuv nyungc, loz aqv hnangv nor, siang hnangv nor, duqv sienx Ziouv haaix zanc yiem nor mbuo ganh zaah mbuo ganh oc, mbuo ganh zuqc zaah mbuo ganh gorngv mbuo za'gengh yietc dauh duqv ndoqv njiec m'nqorngv, ndoqv jienv m'nqorngv, nyiemc zuiz bun Ziouv nyei fai? Tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, yaac mbuo tov Ziouv Yesu bieqc taux mbuo hnyouv daaih benx mbuo nyei Ziouv. Nor yie ganh nyiemc Ziouv liuz mbuo ganh zipv Ziouv Yesu bieqc daaih benx mbuo nyei Njoux Ziouv nor, mbuo duqv siang-ziangx maengc yiem Ziouv Yesu daaih nor, mbuo nyei maengc za'gengh tiuv, za'gengh tiuv nzengc. Se laengz zingh oc. Fin-saeng gorngv taux naaiv, mbuo haaix nor hingh taux Saadaan jauv se weic Ziouv Yesu daic div mbuo wuov ziepc nzaangc jaax, ninh nziaamv nzaanx mbuo zuiz, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zeiz benx mienv nyei mienh mi'aqv. Se laengz zingh. Aamen. Nor aengx tov juix ziangh hoc bun fu-sux fin-saeng oc. O, laengz zingh, laengz zingh Sơn aengx bun qangx yie. Yaac laengz zingh wuov Jiem En fin-saeng dorh naaiv yiemc Ging-Sou daaih gorngv taux bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo oix zuqc bangc kaux haaix nyungc cingx daaih haih hingh duqv dongh wuov mbuo buangh nyei jauv, fai hingh duqv dongh wuov, dongh mbuo buangh zuqc aqc nyei ziangh hoc wuov. Gorngv taux se gorngv hingh duqv dongh mbuo buangh zuqc aqc nyei ziangh hoc nor, yie ganh, yie jangx taux yie ganh dongh zinh ndaangc wuov, maiv gaengh lauh lorqc, dongh jiex daaih duqv 10 hlaax nyieqc naaiv hnangv. Jiez gorn zoux sou wuov, yie mbuo duqv jienv zingh nyei waaic laaix aav lamh cuotv horqc dorngh nyei ziangh hoc, oix mbenc yietc norm hoc-dauh daaih. Mbuo oix saamx mangc, zaah mangc naaiv norm hoc-dauh liuz fiev cuotv daaih. Mv baac mbuo zoux duqv norm qorng faaux daaih, yie ganh laaix yie zoux duqv qorng mi'aqv. Mv baac mbuo gorngv dongz buoz bieqc daaih fiev jienv mingh aqv. Mv baac mbuo zueiz jienv laaih, yietc hnoi jiex yietc hnoi hnamv, mbuo yaac maiv haih fiev, fiev yaac maiv duqv haaix nyungc, zoux haiz hnyouv zietc gau. Laaix nziex wuov, mbuo ba'laqc hnamv camv fai nziex mbuo hnamv daaih zoux bun ninh ba'laqc hniev jiex jaax bun mbuo wuov fai liuz, yie hnamv hnamv, yie yaac maiv haih zoux haaix nyungc. Liuz yie jangx taux wuov jiu-baang nyei fin-saeng, fin-saeng die wuov oc, yie heuc phone nzuonx bun ninh, liuz caux ninh gorngv dangh waac hnangv. Caux ninh gorngv dangh waac liuz, gorngv mbuox deix fin-saeng, gorngv mbuox deix fin-saeng die leiz gorngv, o, yie za'gengh haiz kouv, dongh hnamv taux mbuo nyei hoc-dauh wuov, mbuo ganh lorz duqv daaih nyei hoc-dauh mv baac mbuo dorh daaih zaah, dorh daaih fiev njiec benx nzaangc, yietc norm norm nzaangc nor, haiz kouv, haiz hniev nyei. Hnangv haaix nor yie heuc fin-saeng daux gaux, daux gaux caux fin-saeng jiu tong diqv dien leiz, heuc fin-saeng daux gaux leiz, o, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh za'gengh buatc duqv hingh jiex. Liuz mbuo nyei sin zaangc laaix za'gengh haiz heng mi'aqv. Liuz bun mbuo hnamv nyei jauv laaix ninh yaac maiv hniev jiex jaax hnangv fih ndaangc wuov, zoux bun mbuo laaix, bun mbuo aengx ngaaic deix, bun mbuo aengx fong deix daaih. Liuz mbuo zoux haiz orv zien duqv Ziouv dorh jienv mbuo fiev nyei jauv laaix za'gengh fiev duqv tong. Hnangv haaix za'gengh yie buatc taux dongh a'jang wuov, mbuo gorngv, dongh wuov Jiem En fin-saeng gorngv taux gorngv, mbuo oix zuqc bangc ba'gi yungh dorn nyei nziaamv, fai mbuo longc zoux zorng-zengx nyei waac daaih haih hingh duqv jiex naaiv deix yietc zungv mbuo yiem seix zaangc mbuo buangh zuqc aqc nyei, mbuo buangh zuqc seix hnyouv fai mbuo buangh zuqc maiv lamh dorngx kaux wuov. Sienx dingc gorngv, mbuo se gorngv mbuo daaux nqaang nzuonx daaih mbuo bangc kaux Ziouv Yesu, mbuo jouh ninh laaix, Ziouv haih tengx mbuo hingh duqv jiex wuov. Yie yaac duqv jiex, yie yaac duqv dongh wuov jiex daaih yie fiev sou nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei hnangv laaic nor. Yaac fih hnangv nyei bun mbuo yietc zungv mienh lunx fai bun mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih. Se gorngv mbuo haaix dauh maaih buangh zuqc haaix nyungc kouv, haaix nyungc aqc yiem naaiv seix zaangc, mbuo gunv daux gaux fungx bun Ziouv. Sienx dingc gorngv Ziouv haih tengx mbuo, Ziouv bun, Ziouv Singx Lingh haih dorh jienv mbuo, bun mbuo maaih za'eix haih hingh duqv jiex wuov mbuo buangh zuqc nyei wuov oc. Laengz zingh oc. Tov juix ziangh hoc daaux nzuonx bun Sơn. Laengz zingh camv, laengz zingh fin-saeng oc. Gengh orn hnyouv haic nyei zingh gin. Guei Sơn fin-saeng, tov fin-saeng. Ndau wuov tipv jienv deix mingh oc, fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh Wuonh Suon jangx. Daaih jiex naaiv se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en oc, dorh jienv naaiv Ziouv nyei bou oc, jiex mengh fin-saeng duqv dorh mv yiemc Ging-Sou daaih orn taux yie ganh nyei hnyouv. Laengz jeiv nor, bun taux yie ganh nor se zinh ndaangc nor, yie nyei die maa se ninh mbuo sienx Ziouv daaih yiem 1998 wuov hnyangx. Liuz yie corc cuotv seix daaih faix nyei ziangh hoc liuz aqv, mv ndaangc wuov hingv zaangc mienv nyei jauv nor mv hiuv. Mv baac haiz nyei die maa mbuo gorngv zinh ndaangc ninh mbuo, ndaangc ninh mbuo sienx Ziouv ninh mbuo gengh kouv gau. Ndaangc ninh mbuo gengh jomc gau, ninh mbuo mv maaih nyanc mv maaih hopv oc. Liuz aqv, mv daan mbuo naaic hnangv, ninh mbuo aengx zaangc mienv. Mv dauh mienv naaiv gengh huv haic. Maaih nzunc nor, ninh muoqv yie nyei die caux jienv yie nyei gorx mbuo ziangh hlaax nyieqc, nyanc mv duqv hnaangx, kungx butv baengc hnangv. Mv nzunc hnoi nor, daaix jai yaac daaix liuz mi'aqv, liuz dungz yaac daaix liuz mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc aqv, mv maaih haaix nyungc zoux mienv aqv nyungc aqv. Liuz ninh mbuo naaiv haiz nzunc hnoi liuz za'eix mi'aqv, jomc jauv mi'aqv. Mbuo mienh waac gorngv kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv wuov. Liuz nor ninh mbuo zornv ziuh dorngc, zornv ziuh dorngc daaih liuz aqv, lorz biaav daaih baqv jienv, zornv ziuh dorngc maeqv daaih benx wuov apv, tov daaih zoux benx apv oc. Liuz nduov mienv. Liuz aqv, zornv ninh mbiaangx daaih nanv daaih benx dungz daaih nduov mienv. Liuz aqv, hnangv naaic nor zoux. Mv hiuv duqv gorngv njiec nqaang ndongc haaix lauh cingx longx oc. Naaiv se benx taux wuov yie nyei die maa mbuo nyei zingh ginx dongh ninh mbuo gorngv mbuox yie. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh en oc, bun taux yie ganh nor, yie nor duqv cuotv seix daaih yiem wuov sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc liuz nor, yie mv duqv buangh zuqc mv deix jauv. Liuz yaac mv hiuv duqv gorngv mienv ndongc haaix huv. Mv baac sienx daaih gorngv mienv za'gengh huv haic, weic zuqc yie mv gaengh haiz jiex haaix dauh zaangc mienv nyei mienh gorngv ninh mbuo nyei mienv longx. Mv maaih haaix dauh gorngv taux gorngv ninh mbuo zaangc mienv longx. Yaac mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo zaangc mienv naaic, daaih mienv naaic hnamv haic ninh mbuo nyungc wuov. Kungx haiz gorngv mienv huv, mv dauh mienv naaic mv benx, mienv zoux doqc ninh mbuo nor. Liuz nor yie ganh nor se laengz zingh Tin-Hungh en oc, ih zanc nor duqv benx Giduc mienh daaih liuz mbuo mv buangh zuqc mv deix jauv, liuz mbuo mv zuqc mienv morh linc fai mv zuqc mienv daaih hoic mbuo. Liuz mbuo mv duqv seix norm mueiz liuz aqv, mbuo daaih nzunc baav mbuo buatc Tin-Hungh nyei en naaic gengh zanc haic bun mbuo. Mv baac Tin-Hungh nyei en naaic mv zeiz zanc. Ziouv Yesu ninh ganh siev ninh ganh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic taux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh en oc, bun mbuo yietc fingx mienh, mbuo mienh naaiv gengh zoqc haic yiem naaiv lungh ndiev. Fatv zanc ziex norm lungh ndiev mbuo ganh mv maaih mbuo ganh nyei guoqv. Mv baac Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun haengh douh mienh zunh kuv fienx daaih, bun mbuo hiuv duqv taux naaiv Ziouv Yesu Giduc. Liuz bun mbuo sienx Yesu Giduc liuz mbuo cingx haih leih ndutv mienv. Mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo aengx duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv za'gengh benx Tin-Hungh nyei en aqv. Mbuo hnamv taux, mbuo hnamv maiv zaaic nyei en. Liuz ih zanc mbuo maaih Tin-Hungh daaih, mbuo mienh nor, mbuo haiz kaux duqv zuqc maaih lamh hnamv dorngx oc. Liuz weic Yesu Giduc zoux nyei gong ziangx yiem wuov ziepc nzaangc jaax liuz, ih zanc mbuo benx zuiz-mienh, mbuo haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov, mbuo haih caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong yangh daux gaux nyei waac. Naaiv se benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Liuz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mv daan kungx maaih lingc maaih qaqv hnangv, mv baac Ziouv yaac hnamv haic mbuo. Hnangv naaic nor, se gorngv Ziouv Yesu Giduc ninh siev ninh nyei maengc, longc ninh nyei singx nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih nor, mv nzunc hnoi mienv gox yaac gox mv duqv. Mienv gox yaac gox mv duqv aqv. Mienv oix hoic mbuo nor yaac hoic mv duqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv Singx Lingh goux jienv mbuo. Ziouv Tin-Hungh beu jienv mbuo, liuz bun mbuo haih hingh jiex mienv. Naaiv se mv zeiz gorngv mbuo hingh jiex mienv se weic mbuo ganh nyei qaqv, mv baac naaiv mbuo hingh jiex mienv se bangc Ziouv Yesu nyei qaqv. Nzunc baav oc, nzunc baav mbuo sienx Giduc nyei mienh, maaih deix naaic sienx Giduc nyei mienh, ninh mbuo gorngv sienx Giduc nyei mienh mv baac zuqc mienv muoqv nyei. Weic haaix diuc? Nzunc baav ninh mbuo kungx ndaam mengh hnangv. Liuz maaih deix nor ninh mbuo yaac aengx sienx Ziouv weic biaux mienv. Haiz mienv huv haic nor, se la'guaih sienx mangc gaax, mienv biaux mv biaux oc. Liuz aqv, nzunc baav ninh mbuo sienx liuz, zoux nduov mienv naaiv nyungc oc, nduov mienv. Liuz yaac haiz mienv muoqv, liuz ninh mbuo aengx nzuonx daaih sienx Ziouv oc. Mv baac lauh deix nor haiz duqv mi'aqv, haiz mienv daaih nyauv ninh mbuo mi'aqv, liuz ninh mbuo ziang naaic guangc Ziouv mi'aqv. Naaiv se benx nduov Ziouv nyei mienh. Liuz aqv, yie mv daan kungx hiuv hnangv, mv baac yaac buatc taux mv nyungc mienh nyei. Liuz aqv, se gorngv ninh mbuo zoux hnangv naaic nor, da'nyeic nzunc nor, mienv za'gengh nyauv yaac huv ninh mbuo haic. Liuz se gorngv mbuo haaix dauh, mbuo muangx jienv naaiv dienx taaih nyei mienh, se gorngv zinh ndaangc mbuo sienx Ziouv, liuz mbuo duqv longx daaih, mbuo mv zuqc mienv muoqv. Liuz ih zanc nor mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, mbuo aengx sueih binc da'haaix mbiv taux. Liuz fai aqv, mbuo yiem jienv ndaamv-jung ndaamv-jauv oc, mienv yaac mv zaangc, Tin-Hungh yaac mv sienx, mv nzunc hnoi nor ganh zoux ziouv mi'aqv. Mv maaih dauh gunv aqv. Oix zoux haaix nyungc sueih binc ganh zoux. Hnangv naaic se mv duqv oc. Weic zuqc hnangv naaic nor mbuo ndaangc wuov hingv mbuo sienx Ziouv nor, daaih wuov benx leiz fai mbuo daaih zangv duqv mbuo sienx fim taux setv mueiz. Leiz se mbuo sienx mv taux daauh oc, mbuo sienx mv taux mbuo daic nyei ziangh hoc nor mbuo kungx baeqc baeqc sienx hnangv, mv duqv njoux. Mv zeiz gorngv sienx Ziouv, sienx hlaax nyieqc fai sienx 1 hnyangx fai sienx 10 lengh hnyangx mv buatc Ziouv daaih nor, gorngv naaic mv maaih Ziouv mi'aqv. Liuz aqv, guangc aqv. Hnangv naaic nor se mbuo baeqc baeqc sienx hnangv, mbuo sienx mv taux daauh, mv taux daauh fai sienx mv taux setv mueiz naaic, mbuo mv duqv njoux. Mienh muoz-doic, liuz mbuo se gorngv mbuo sienx Ziouv naaiv, mbuo zuqc sienx taux daic. Sienx taux daic oc. Za'gengh sienx taux daic liuz mbuo cingx haih duqv njoux. Ndaangc yie gorngv, yie duqv gorngv joux nyei, yie nyei die wuov, ninh butv cancer daaih nor, mv nzunc hnoi ninh kouv haic, ninh diev mv duqv aqv. Ninh heuc yie mbuo naaiv haaix, zorqv nzuqc daaih bun ninh ganh zorqv ninh ganh nyei maengc aqv. Yie maanc maanc kuinx ninh gorngv, se gorngv die zoux hnangv naaic nor, die hungh haic nyei mingh. Mv baac zoux hnangv naaic nor se mbuo ganh zorqv mbuo ganh nyei maengc, naaiv mv duqv njoux. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, bun ninh, Tin-Hungh dorh ninh nzuonx siepv nyei liuz bun ninh duqv caux Tin-Hungh yiem. Naaiv se benx yie ganh nyei zingh ginx, dongh yie nyei maengc duqv buangh jiex, buatc jiex, yaac duqv seix jiex oc. Hnangv naaic, tov jiu ziangh hoc bun ganh dauh oc. Aamen. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc laanh yietc laanh nyei zingh ginx njang jienv yaac aengx duqv bun muangx nyei mienh, mangc nyei mienh. Nor dorh naaiv aqv, yie mbuo yaac zuov jienv dorh naaiv oc. Tov jiu ziangh hoc bun dorh naaiv. Laengz zingh Sun oc. Gorngv taux mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex yaac hnangv haaix nor haih kaux Ziouv oc. Taux yie ganh nor, yie ganh tov gorngv deix yie ganh nyei zingh ginx, dongh yie buangh jiex taux naaiv diuc jauv oc. Yie nyei zingh ginx se yiem wuov norm ziangh hoc dongh yie doqc Ging-Sou domh horqc dorngh wuov, ninh mbuo heuc university wuov. Yie da'yietv hnyangx yie bieqc taux norm domh horqc dorngh mingh liuz, yie ganh maaih norm maaih diuc hnyouv nor yiem yie ganh se maiv haih gunv duqv yie ganh. Wuov norm ziangh hoc naaic yie ganh hnamv gorngv, ov, yie hlo aqv, yie ganh cuotv mingh mi'aqv, yie mv zeiz duqv yiem caux maa caux die aqv. Zinh ndaangc nor yiem caux maa caux die nor ziangh horngh haic. Dongh muonz hmuangx deix mbuo doqc liuz sou mbuo bueix nzormc siepv nyei orqc. Liuz yie bieqc taux yie ganh cuotv mingh doqc domh horqc dorngh nor, liuz yie ganh oix zuqc gunv duqv yie ganh wuov nyungc wuov. Mv baac yie mv gaengh maaih norm hnyouv gunv duqv yie ganh. Yie hnangv norqc ga'long nor, mv hiuv haaix bung hnangv nor gorngv, yie mbuo mv bung nor maaih nyungc norqc ga'long ninh zing hlo nyei, ninh cuotv mingh lorz nyanc lungh muonz, liuz lungh hnoi waac hnoi cuotv ninh nzormc mi'aqv. Yie benx hnangv dauh norqc nor, lungh muonz nor nyei zing hlo gorx, yie kungx mangc ninh mbuo heuc series wuov, ninh mbuo zoux daaih benx, mv hiuv duqv mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac yie nongc yietc muonz nyei ziangh hoc, ฟัง nangh oc, ฟัง nangh naaiv yie mangc Korea nyei ฟัง nangh, Janx-Kaeqv nyei ฟัง nangh, caux jienv Janx-Taiv nyei ฟัง nangh, mangc camv gorx, mangc mv haih njormh. Yie ganh yaac maiv gunv duqv yie ganh norm ziangh hoc. Liuz Hnangv naaic ziouc yiem i buo hlaax mingh, yie benx lungh hnoi nor m'njormh mi'aqv, mv mingh doqc sou. Maaih ziex nzunc mv mingh doqc sou. Liuz aengx lungh muonz aengx jiez sin daaih hnangv naaic. Zoux gau, yie saaix taux saaix ziangh hoc, yie duqv ninh mbuo heuc GPD, GPA wuov, grade wuov. Yiem mv bung nor maaih biei orqc, hlang jiex nor biei. Yie nor, norm ziangh hoc yie duqv i hnangv. Ninh mingh nyei, ninh pass mi'aqv, mv baac ninh duqv zoqc haic. Yie ganh nor ndortv hnyouv haic, yie ganh weic haaix diuc hnangv naaiv? Weic zuqc zinh ndaangc nor yie ziangh horngh nyei fu'jueiv orqc, yie duqv hlang nyei, doqc sou henv nyei. Mv baac taux norm ziangh hoc yie duqv lungh naaic nyei zoqc, yie ganh ndortv hnyouv camv haic. Liuz weic zuqc norm gunv orqc, yie mv haih gunv duqv yie ganh liuz, yie hiuv duqv hnangv naaic liuz, yie hnangv haaix nor zoux, yie daux gaux tov Tin-Hungh guangc zuiz liuz, maaih maanc tiuv yie ganh mingh. Liuz yie aengx jangx taux zuqc maaih norm yie doqc norm story nor, ninh mbuo heuc taux haih gunv ganh nyei jauv naaiv. Maaih yiem domh horqc dorngh orqc, ninh mbuo mingh samx mangc, ninh mbuo zorqv fu'jueiv faix-faix nyei 30 dauh daaih yiem gu'nyuoz norm biauv nor, ninh mbuo aengx bun norm njuov nor gaam nyei, dongh fu'jueiv oix haic. Ninh mbuo heuc marshmallow wuov, gaam nyei ga'naaiv liuz mau nyei wuov, fu'jueiv oix gorngv, fu'jueiv buatc zungv oix zorqv daaih nyanc aqv. Liuz ninh mbuo heuc naaiv deix fu'jueiv, 30 dauh fu'jueiv gorngv haaix dauh maaih 15 buon, haaix dauh zuov duqv 15 buon, ninh mbuo bieqc daaih nor, ninh mbuo naaic dauh duqv i ndunh mi'aqv. Gorngv haaix dauh mv haih duqv zuov nor, kungx duqv yietc ndunh hnangv. Liuz ninh mbuo aengx bun ziangh hoc naaiv deix fu'jueiv, ninh mbuo aengx samx mangc liuz, buatc ziangh hoc jiex mingh mv gaengh taux yietc buon hnangv, maaih yietc buonc nyei fu'jueiv ninh mbuo zorqv nyanc mi'aqv. Liuz aengx nzengc yietc buonc fu'jueiv ninh mbuo ganh gunv duqv mbuo, ninh mbuo ganh nyei. Liuz ninh mbuo zuov duqv taux 15 buon nyei ziangh hoc, liuz nqa'haav ninh mbuo duqv i ndunh. Ninh mbuo hnangv haaix nor haih zuov duqv? Maaih deix ninh mbuo mingh nyienz wuov nyienz naaiv la'kuqv mingh hnangv. Mv aengx liuz ninh mbuo aengx zuov taux mangc mv deix 30 dauh fu'jueiv taux 30 hnyangx ninh mbuo hlo mingh. Ninh mbuo aengx buatc gorngv gunv duqv mienh, gunv duqv ganh nyei hnyouv wuov deix fu'jueiv nyei buonc wuov nor, ninh mbuo nyei ziangh maengc nor henv nyei, mingh duqv go nyei. Mingh duqv go nyei se mingh duqv domh horqc dorngh liuz ninh mbuo mingh zoux duqv gong liuz, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei hmuangv doic longx. Liuz wuov deix fu'jueiv gunv duqv ganh nor, ninh mbuo ndortv mingh camv nyei, ndortv mv mingh doqc sou, mingh zoux wuov zoux naaiv, zoux lunc camv nyei wuov nyungc wuov. Mv norm gouv, mv deix gouv fai yie nyei maengc se gorngv, yie ganh ndortv nyei se maiv haih gunv duqv ganh orqc. Liuz aengx Ging-Sou bun taux yie ganh orqc, aengx bun taux mbuo se yiem Cong-Mengh Waac wuov gorngv mienh maiv haih gunv duqv ganh se hnangv mbaang waaic nyei zingh, maiv maaih zingh laatc. Yie ganh maaih taux norm ziangh hoc nyei, yie ganh mv maaih wuov norm zingh laatc hnangv fin-saeng gorngv maaih yunh maaih qongx buonv daaih nor, mbuo nyei biauv se mbaang nzengc mi'aqv, maiv maaih laatc daaih nqaeqv jienv aqv. Yie maaih norm ziangh hoc nyei liuz aengx bungx hnyouv taux mienh lunx mienh orqc, mbuo maaih norm ziangh hoc liuz, maiv zeiz jiex ndaangc dongh mbuo aengx haih gomv mbuo nyei laatc faaux daaih orqc. Hnangv naaic, tov zuiz, yie nyei zutv nyei waac se hnangv naaiv. Yie kaux Tin-Hungh se daux gaux, daux gaux aengx tov Ziouv guangc mbuo ganh nyei zuiz yaac manc-manc aengx gomv mbuo nyei laatc faaux daaih hnangv naaic. Laengz zingh camv oc. Za'gengh a'hneiv haic oc. Mbuo duqv muangx ziex dauh fin-saeng nyei gouv gengh duqv orn hnyouv haic. Fin-saeng aac, laengz zingh yietc zungv oc. Laengz zingh jiex mienh fin-saeng dorh Ging-Sou daaih, yaac laengz zingh yietc zungv nyei zingh ginx waac. Gengh orn duqv mienh camv gau, maaih 100 lengh mienh caux jienv mbuo yiem naaiv. Nor yietc zungv mienh muoz-doic, hnamv daaih meih mbuo nyei zingh ginx yaac za'gengh longx haic nyei. Se gorngv oix gorngv zingh ginx nor, tov fienx daaih mbuox yie mbuo yiem naaiv dienx taaih gorngv duqv nyei fai fin-saeng orqc. Nor daaih taux, daaih juangc jienv yiem naaiv dienx taaih zoux zingh ginx nor, bun Tin-Hungh nyei mengh duqv zipv njang-laangc jiex dongh mbuo duqv sei mueiz ceix yiem Tin-Hungh. Hnangv nor fin-saeng aac, ih nor hnamv daaih mbuo mangc deix yietc zungv mienh muoz-doic nyei fienx fai orqc. Nor ninh mbuo mborqv fienx daaih heuc mbuo daux gaux fai orn waac mbuo, mbuo mangc deix oc. Tov Guei Sen fin-saeng orqc, tengx mbuo mangc gaax mienh muoz-doic gorngv haaix nyungc orn hnyouv mbuo hnangv haaix nor. Fin-saeng aac, tov fin-saeng tengx mbuo mangc gaax. Liuz nor, tov Jiu En fin-saeng liuc leiz mbenc jienv dangh tov fin-saeng daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic ninh mbuo nyei waac. Naaiv dauh gorx fai youh diex, ninh nyei mbuox zoux Guv Giv, ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei maa oc, weic zuqc yie nyei maa bueix maiv njormh. O, naaiv ninh gorngv ninh nyei maa bueix maiv njormh nor. O, naaiv se wuov Yangh Mbuonx Haengh oc. Ninh gorngv, longx hnyouv haic duqv buangh camv laanh Ziouv nyei bou yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Ziouv hietv youh njiec dauh dauh nyei zingh ginx haih ceix duqv mienh muoz nyei sienx fim gauh wuonv, ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh baengh orn caux yietc zungv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv Yangh Mbuonx Haengh gorx oc. Mv dauh se wuov dorh liuz lapv fai fin-saeng? Mv zeiz oc, ndau wuov fin-saeng, ndau wuov benx ndie-sai oc, Mor Ma'natv. Benx ndie-sai. Ninh gorngv, Aamen, mbuo duqv benx hingh jiex wuov dauh Ziouv, Ziouv Dorn oc. Naaiv se benx mbuo benx Ziouv nyei Dorn oc. Laengz zingh oc. O, naaiv se mbuo douz fin-saeng oc. Ih muonz ninh mv duqv caux mbuo cuotv yiem naaiv. Ninh gorngv, yietc zungv baengh orn oc. Tov zuiz camv, ih muonz yie maiv caux jienv bieqc duqv. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv oc. Laengz zingh oc, fin-saeng aac. Tov Ziouv ceix fuqv. Dauh Fungx Guang, Fungx Guang gorx ninh gorngv, a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih duqv haiz fin-saeng douc Ziouv nyei waac, gengh longx haic. Tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv fin-saeng mbuo camv oc. Laengz zingh oc. Mv dauh dorc fai orqc, ninh heuc zoux Bungx Fin. Ninh gorngv, a'hneiv aengx duqv buangh ziex dauh fin-saeng caux wuonh sen oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh oc. Yaac tov yietc zungv daux gaux weic yie mbuo Đắk Guoqv jiu-baang nyei fin-saeng, mbuox heuc Zanc Zou, buangh zuqc baengc, yiem jienv ndie-sai wuov kouv nyei. Tov yietc zungv daux gaux weic oc. Tov laengz zingh. Naaiv se yiem Đắk Guoqv aac. O, naaiv dauh baeqv orqc, ninh aengx gorngv, laengz zingh jiem en dorh Ging-Sou orn hnyouv camv haic. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh oc, baeqv aac. Naaiv dorh Yienx, dorh Yienx ninh gorngv, yie gengh laengz zingh dauh dauh fin-saeng porv mengh Ging-Sou nyei waac. Tov Zaangc Diex ceix baengh orn, ceix qaqv, ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh oc, dorh Yienx aac. Dauh se wuov heuc zoux Bienh Zuangx oc. Ninh gorngv, yie yaac laengz zingh maaih juqv dauh fin-saeng yiem naaiv dienx taaih. Yie yaac duqv haiz fin-saeng mbuo zunh kuv fienx. Yie yaac haiz orn duqv yie nyei hnyouv camv haic oc. Yie yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng dauh dauh oc. Laengz zingh oc. Naaiv se yie heuc zoux domh miangh fai orqc. O, mv dauh dorc kaeqv fai orqc, ninh bun mba'nziu, bun hnyouv qaqv mbuo orqc. Laengz zingh camv. Dorh Liuz Lapv oc. Laengz zingh fin-saeng. Naaiv dorh Liuz Lapv ninh gorngv, zorqv yie juqv dauh fin-saeng mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix en, ceix baengh orn bun dauh dauh mienh lunx mienh. Tov Ziouv tipv qaqv bun oc. Laengz zingh oc, dorh Liuz Lapv aac. Mv dauh Yangh Jiem Fin orqc, ninh gorngv, laengz zingh camv oc fin-saeng aac. Baengh orn hnoi oc fin-saeng mbuo dauh dauh. baengh orn nyei oc. Yie tov daux gaux weic yie oc. Yie maiv maaih baengh orn nyei oc. Fin-saeng aac, naaiv ninh se heuc tengx ninh daux gaux, ninh nyei hnyouv maiv maaih baengh orn nor. Meih Giv oc, Meih Giv yietc dauh muoc, ninh yiem ndiev ราชบุรี orqc, ninh ndiev ราชบุรี ninh gorngv ราชบุรี naaic benx yietc norm saengv nyei wuov daaih deix, yiem ndau mbu'ndongx njiec mingh deix ndiev bung wuov. Ninh gorngv, Zorqv yie yietc zungv fin-saeng oc, dongh juqv dauh fin-saeng ninh gorngv tov Tin-Hungh tipv qaqv yaac ceix en bun. Ih zanc ninh yiem ndiev ราชบุรี ninh gorngv yie wuov yaac mv jorm nor, baengh orn nyei, kuh yiem nyei nor. Mv dauh ninh nyei mbuox zoux Dangc Daa nor, ninh gorngv, Tov zorqv yie yietc zungv mbuo yiem dienx taaih nyei daux gaux weic yie nyei die oc. Ninh butv sin huv baengc nor. Ninh gorngv ninh Daaih taux fin-saeng bun norm mba'nziu daaih hnangv. Zengc aqv oc. Laengz zingh Guei Sen fin-saeng tengx mbuo doqc oc. Nor yie aix maaih duqv lengc jeiv nyei fienx fin-saeng aac. Ih hnoi maaih i ziex dauh muoz-doic yiem Lào Cai heuc daaih bun yie hnangv sic jorm gau, sic beqv gau. Yietc hnoi yietc ndorm taux lungh aanx ninh mbuo zungv heuc daaih 10 lengh nzunc. Nor ninh mbuo gorngv, maaih dauh ninh mbuo oix sienx Ziouv haic, za'gengh oix haic aqv. Heuc mbuo maaih qangx nor gaanv deix faaux ninh mbuo wuov, mbuox ninh mbuo. Nor ninh caux yie gorngv waac gengh haiz, ninh yaac gorngv ninh aengx maaih dauh nziex yaac za'gengh mv fungc aqv. Oix heuc mbuo za'gengh mingh aqv. Liuz nor yie mv hiuv duqv nor daux gaux weic jienv deix i ziex dauh mienh muoz-doic. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem sienx Ziouv, ninh mbuo sienx gan jienv mienv nor haiz kouv haic, mienv hoic ninh mbuo haic. Nor maaih deix yaac duqv sienx, maaih deix yaac mv gaengh duqv sienx nor. Maaih deix sienx wuov ninh mbuo yaac mv nangc bieqc hnyouv nor yaac mv haih dorh. Nor yie haiz ninh heuc daaih bun yie nor tov jiex mingh fin-saeng daux gaux weic jienv deix mienh muoz-doic naaiv yiem Lào Cai mienh. Mv hiuv ninh mbuo nyei mbuox fai? Heuc hnyouv maaih mbuox nyei fai? Maaih dauh heuc zoux Daac Meic oc. Daac Meic? Heuc zoux Meic nor. Meic oc. Ninh mbuo i buo dauh caangh laangh yaac gorngv taux liuz nor, ninh mbuo oix heuc taux za'gengh, ninh mbuo gorngv heuc mingh duqv lo njang hnoi hnangv hnoi ziouc mingh aqv. Nor naaiv se yietc diuh oc. Da'nyeic nor se tov fin-saeng jangx jienv maaih dauh nziex gux meix nor, yiem Meiv Guoqv. Yie mv hiuv duqv gorngv ninh gorngv heuc mbuo daux gaux weic ninh, ninh mangc zuqc jaav nyei doz. Dingc nor ninh mbuo bungx mienv gan laaic mingh muoqv ninh nyei, ninh nyei hnyouv maiv kuh yiem liuz ninh nyei hmuangv doic maaih ziex nyungc nyei doix-dekc mv duqv wangc siangx. Nor mbuo daux gaux weic jienv ninh. Naaiv se aengx yietc diuh oc. Liuz nor, gorngv caux jangx dauh Zanh Zou fin-saeng nor, ninh butv ung thư giai đoạn cuối, mbuo haih gorngv cancer. Dongh nqa'haav laai wuov kang wuov. Nor mbuo yaac daux gaux laaic dauh fin-saeng nor, yie yietc duqv hiuv nyei, ninh yaac yiem nitv fatv nyei, yie mbuo nyei ong-daa nyei jiu-baang yiem wuov ndiev Naamh Bung. Liuz nor, hiuv duqv mbuo yietc zungv fin-saeng mbuo maaih nyungc tipv fai daux gaux weic jienv mbuo nyei guanh oc. Maaih dauh ndau wuov, maaih dauh muoc nor, ninh gorngv waac daaih camv nyei. Nor dongh yie fungx bieqc mbuo nyei guanh wuov. Ninh naaiv dongh ndau wuov yie lamh zeiz la'kuqv ninh nyei mbuox, dongh ninh nyei sieqv dongh ndau wuov butv norm ndau wuov, butv norm ga'naaiv yiem jienv nqorngv famv liuz paaix liuz mv hiuv yangh jauv wuov, mbuo jangx duqv nyei saah? Hnangv daaih mbuo jangx duqv nyei, dongh jiex daaih yietc hnyangx nyei dorngx oc, mbuo tengx jienv daux gaux weic ninh nqa'haav paaix liuz nzuonx mingh mv baac dangh mv hiuv yangh jauv la'haaix, dongh ziouc gorngv mv lauh ninh nzuonx seix mingh wuov. Dongh dauh muoc oc, ninh caux gorngv waac daaih camv nyei. Ninh naaiv heuc mbuo tengx daux gaux weic ninh nyei sieqv heuc ga'naaiv nor, bun mbuo jangx, yie lamh zeiz la'kuqv hnangv lorqc. Mbuo jangx duqv nyei saah? Duqv, jangx duqv, hnangv daaih mbuo yie fungx bieqc mbuo nyei guanh wuov oc, tengx ninh daux gaux weic deix ninh. Meih nyei maaih dauh dorn nor, ndau wuov heuc Gauv En, Gauv En. Naaiv haiz gorngv ndau wuov maaih deix, hnangv gorngv maaih deix hnyouv nzauh fai butv deix hnyouv ga'naaiv baengc fai liuz nor, yaac mv mingh zoux buoqc zaangc la'haaix. Naaiv domh mienh yaac haiz guaax hnyouv nyei naaiv, tengx daux gaux weic deix naaiv, ninh ceix gorngv waac nor buatc ninh aav lamh nyiemv nyei lorqc. Gorngv waac naaiv haiz ninh qiex mbei mbei nyei, za'gengh hnangv gorngv gengh kuonx hnyouv nyei nyungc. Se daux gaux weic deix. Tov sen. Heuc daaih ga'naaiv heuc Meix naaiv lorqc, ninh mbuo heuc Meix, Daan Meix nor mv bei. Tov zuiz jangx mv nangc duqv meih mbuo oc. Fin-saeng aac, ndaangc daux gaux weic naaiv deix jauv nor, yaac daux gaux weic mienh lunx mienh lengc jeiv nor yiem naaiv Canh Zei Guoqv orqc. Ih zanc nor mienh lunx mienh gengh mv oix mingh buoqc zaangc aqv. Liuz weic zuqc lunc baav ninh mbuo lorz gong zoux yaac nyungc baav gong daaih mv duqv dingh leiz-baaix hnoi. Liuz nzunc baav nor maaih deix ninh mbuo gengh yaac mv oix mingh weic zuqc yietv njiec mungv njiec mingh zoux gong dorngx nor duqv bungx nqoi, mv maaih domh mienh gunv, yaac mv maaih haaix dauh gorngv, mv maaih haaix dauh iu ninh mbuo mingh, hnangv naaic ninh mbuo za'gengh mv mingh aqv. Liuz hnangv jang Ging-Sou gorngv nor mbuo mv hungh haic. Mienv haaix zanc-zanc daaih gox jienv mbuo, mv daan gox hnangv, aengx baeng yuoqc mbuo nor. Mienv nyei gong nor ih zanc nor za'gengh, ninh mbuo za'gengh njiec qaqv zoux gong camv haic. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv oc. Naaiv nor mbuo ndau wuov lomh nzoih ziec zingx hnyouv gimv zing lomh nzoih daux gaux oc. Mbuo yiem hnyouv yaac juangc jienv daux gaux. Liuz nor yie div yietc zungv tengx jienv mbuo lomh nzoih daux gaux. Maaih juqv siec dauh oc. Yie naaiv dangh mbuo lomh nzoih kangx daux gaux. Yie mbuo hlaax jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Ziouv Yesu siev maengc yiem sin zaangc jaax, zuoqc yie mbuo yiem Saadaan, yiem mienv nyei buoz-ndiev nzuonx daaih sienx kaux meih, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv za'gengh longx haic nyei en. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo mouz laanh mienh yiem ih muonz, dongh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx bun taux ninh mbuo, ndongc haaix maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien duqv bungx nqoi hnangv haaix. Ziouv aac, yie mbuo tov meih Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo buangh zuqc baengc, buangh zuqc gamh kuonx hnyouv nyei jauv, yaac jangx taux Guv Dih nyei maa bueix mv nangc njormh. Tov Ziouv korv-lienh tengx ninh hnamv camv nyei jauv fai ni, sin zaangc mau njiec fai ni. Ziouv aac, yie mbuo tov meih Ziouv ganh korv-lienh tengx ninh oc, weic zuqc meih zeix mbuo ganh baamh mienh nyei ziangh maengc. Tov Ziouv ganh tengx ninh maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh hnyouv. Se gorngv ninh sienx kaux meih, bun Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv ninh hnamv nyei jauv, bun ninh haih njormh duqv njiec, haih njormh duqv longx, njormh duqv kuv. Weic zuqc hnamv nyei jauv, tov bangc kaux Singx Lingh gunv jienv nor, bun yie mbuo mv hnamv camv. Hnamv camv zoux bun yie mbuo haih njormh. Hnamv camv zoux bun sin zaangc maiv haih duqv hitv kuonx. Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, bangc kaux Singx Lingh nyei qaqv zoux gong yiem ninh nyei hnyouv ziangh maengc. Yie mbuo jangx taux ndau wuov Zanc Zou fin-saeng, ninh yaac ndau wuov bueix jienv ndie-sai biauv butv norm baengc daaih hniev nyei. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh yiem baamh gen sin zaangc nyei baengc za'gengh aqc duqv biaux duqv ndutv. Mv baac tov meih ganh korv-lienh naaiv dauh fin-saeng. Ziouv aac, tov meih tengx ninh oc. Se gorngv meih nyei za'eix nor, tov meih sung meih maaih hatc maaz nyei buoz zorc ninh, bun ninh haih longx siepv, fai bun ninh haih baengc haih dingh njiec, maiv ndau wuov orv maiv waaic jienv mingh fai huv jienv mingh hoic ninh nyei sin zaangc, weic bun ninh haih maaih maengc yiem naaiv baamh gen haih ceng Ziouv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh buangh nyei baengc nyungc-nyungc Ziouv ganh tengx, Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo. Tov Ziouv ganh orn hnyouv hmuangv doic fu'jueiv fun-faqv. Ndau wuov yaac jangx taux zinh nyaanh dongh zuqc zorc nyei jauv, tov meih korv-lienh tengx ninh, bun ninh maaih gaux. Tov Tin-Hungh bun cong-mengh ndie-sai haih zorc duqv oc. Ziouv aac, yie mbuo tov kaux bangc meih. Yaac jangx taux yangh jiem-fin maiv maaih baengh orn hnyouv nzauh nyei jauv. O Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih ziex nyungc bun yie mbuo nzauh. Maiv gunv nzauh zuqc sin zaangc nyei jauv, nzauh fu'jueiv, nzauh gong ndortv gong, nzauh taux baamh gen nyei jauv, nzauh taux ziex nyungc dongh yie mbuo hnamv liuz zoux bun yie mbuo nzauh. Ziouv aac, yie mbuo tov Singx Lingh zoux gong, bun Ging-Sou nyei waac donv yie mbuo hnyouv, zorqv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Ging-Sou dauh daaih longc buix jienv sienx meih Ging-Sou nyei waac nor, tengx yie mbuo jaiv nzauh duqv camv, bun yie mbuo bungx hnyouv Ziouv oc. Ziouv aac, meih gorngv haaix dauh haiz hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih lorz meih, meih oix tengx ninh. Ziouv maaih ziex nyungc Ziouv laengz nyei waac yiem Ging-Sou. Tov Ziouv tengx naaiv dauh ndau wuov yangh jiem-fin, bun Ging-Sou nyei waac bieqc mingh yiem ninh hnyouv, tengx ninh, bun ninh maaih hiuv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh, ninh nyei ziangh maengc maaih jaax-zinh hnangv haaix yiem meih Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tov meih nyei Singx Lingh bangc kaux zien leiz Ging-Sou nyei waac, bun ninh haih jaiv nzauh, bun ninh tengx ninh hingh jiex ninh hnamv nyei jauv. Yaac jangx taux dangh daa nyei die ninh butv gum huv baengc. Ziouv aac, yie mbuo tov meih tengx oc. Ging-Sou butv gum huv baengc nyei mienh, Ziouv Yesu haih tengx zorc duqv longx. Fih hnangv nyei, tov meih sung meih maaih hatc maaz nyei buoz zorc ninh, bun ninh haih duqv zorc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Bangc kaux Ziouv nyei qaqv hatc maaz tengx korv-lienh ninh oc, bun ninh nyei baengc tuix mingh, bun ninh baengc haih longx jienv mingh. Ziouv aac, tov meih korv-lienh ninh, biux mengh meih nyei hnamv bun taux ninh oc. Yaac jangx taux ndau wuov Meix, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo orn ninh hnyouv yiem lauh gai. Ninh mbuo i ziex dauh yiem naaic ih zanc ninh mbuo maaih hnyouv ndau wuov oix sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo hiuv gorngv sipv mienv nyei jauv za'gengh hoic ninh mbuo kouv haic. Mienv zanc-zanc gox ninh mbuo, zanc-zanc hoic ninh mbuo, zanc-zanc gueix ninh mbuo fai zoux ziex nyungc bun ninh mbuo maiv baengh orn. Naaiv se mienv nyei gong, mv baac tov meih korv-lienh tengx ninh oc. Maiv gunv mienh maiv gaengh yie mbuo mingh, maiv gaengh taux, mv baac bun ninh mbuo hiuv gorngv ninh mbuo ganh haih nyiemc dengv Yesu nyei mbuox Naa^saa^letv koi hnyouv zipv meih benx Njoux Ziouv duqv nyei. Se gorngv ninh mbuo sienx meih, Ging-Sou gorngv se gorngv haaix dauh sienx yaac nyiemc zipv Yesu yiem ninh mbuo nyei nzuih, zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv yiem hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Ziouv aac, tov meih ganh tengx ninh mbuo jorm hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc. Se gorngv ninh mbuo sienx ei jienv Ging-Sou nyei waac, Singx Lingh oix zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo duqv zoix yungz daaih fih hnangv nyei. Tov meih Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo oc. Se gorngv ninh mbuo haiz yiem ih muonz nyei dienx taaih, bun Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo gueic njiec nyiemc Ziouv Yesu, guangc ninh mbuo nyei zuiz, zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, bun ninh mbuo ganh haih laengz sienx kaux meih. Ziouv Yesu yaac haih zoux gong duqv. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie jangx taux Guv Meix, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh. Ninh mingh zipv zuqc jaav nyei doz-leiz liuz, zoux bun ninh hoic ninh nyei sin zaangc, hoic ninh nyei sin, hoic hmuangv doic. Naaiv se jaav nyei doz-leiz yiem Saadaan daaih. Ging-Sou gorngv Saadaan daaih se weic oix hoic, oix caeqv, oix daix, oix nimc. Za'gengh nimc hmuangv doic, nimc ganh nyei maengc, nimc baengh orn, nimc zien leiz cuotv mingh, zoux bun mbuo hnyouv nzauh, zoux bun maiv maaih baengh orn yiem hmuangv doic, yiem ganh nyei maengc. Naaiv se jaav doz-leiz, naaiv se Saadaan nyei doz. Ziouv aac, yie mbuo tov meih Ziouv korv-lienh tengx naaiv dauh Guv Meix, dengv Yesu nyei mbuox Naa^saa^letv hingh jiex, zorqv meih nyei zien leiz bieqc daaih zunc cuotv jaav nyei doz-leiz. Ziouv aac, yie mbuo hiuv gorngv mv zeiz daan Guv Meix hnangv. Yie mbuo Iu-Mienh maaih ziex dauh dongh mingh muangx jaav doz-leiz yiem ndau wuov internet daaih fai yiem jaav nyei jauv daaih, yiem ih jaax hnoi za'gengh camv haic. Tov meih Ziouv nqaeqv jienv, tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo Iu-Mienh za'gengh haih maaih cong-mengh caeqv duqv cuotv, haih zipv duqv horpc haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. O Ziouv Tin-Hungh, benx duqv nor dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc yuoqc yaac zuqc nduov mingh sienx, za'gengh buatc zien hnangv naaic. Ih jaax hnoi maaih jaav doz-leiz camv, sienx Tin-Hungh nyei mienh mv maaih gorn-ndoqv wuonv haih mingh sienx dorngc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih tengx mbuo Iu-Mienh za'gengh longc ziangh hoc doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei zien leiz, weic maaih gorn-ndoqv wuonv, maiv haih zuqc jaav nyei doz baeng zuqc nduov zuqc. Yie mbuo yietc jangx taux muoc Meix fai ninh nyei ndau wuov dorn, ninh maaih hnyouv nzauh nyei jauv fai ninh mv kangv oix mingh zoux leiz-baaix, yaac maiv haih caux domh mienh jiu tong, yaac maiv ndau wuov oix muangx domh mienh nyei waac weic zuqc ninh yaac hlo aqv. Mv baac ninh ganh nyei nza'hmien buonc ninh yaac maiv haih mingh nitv fatv Ziouv, zoux bun maa nzauh kuonx hnyouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh oc. Naaiv dauh gauv en bun ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh hnyouv, bun ninh za'gengh duqv zoix yungz daaih. Maiv zeiz gan domh mienh sienx, mv baac ninh ganh duqv zoix yungz zipv Yesu zoux ninh Njoux Ziouv nor, ninh haih bieqc hnyouv gorngv, ndongc haaix maaih jaax-zinh taux Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, ndongc haaix maaih mueix, ndongc haaix maaih mueix dongh mingh zoux leiz-baaix, duqv zoux leiz-baaix, duqv baaux nzung, duqv ceng meih, duqv doqc Ging-Sou nyei waac, duqv muangx zunh doz nyei waac, caux jiu-baang doic jiu tong, ndongc haaix maaih jaax-zinh, ndongc haaix maaih lamh longc, yaac nduov ndongc haaix nyei kuh yiem. Naaiv deix mueix se dongh ninh mbuo za'gengh hiuv duqv dingc zoix yungz nyei jauv. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mienh lunx mienh fih hnangv nyei. Yie mbuo hiuv gorngv ih jaax hnoi mienh lunx mienh maiv daan yiem Janx-Zei Guoqv, Janx-Taiv, Zong-Guoqv, Janx-Laauv, ziex dauh za'gengh maaih ziex nyungc fangx-mbienc, baamh gen nyei jauv, njien-youh nyei jauv, gong nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv, mengh dauh mengh hoc, muonh nyei jauv, njien-youh orn-lorqc nyei jauv, baamh gen cunv bun Saadaan lorz ziex nyungc za'eix ih jaax hnoi zoux bun mienh lunx mienh hnyouv lunc, zoux bun mienh lunx mienh mv duqv mangc dingc Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, yaac mv duqv mangc dingc ninh mbuo nyei sienx fim. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx norm-norm jiu-baang yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, bun ninh mbuo za'gengh mangc dingc njaaux Ging-Sou dorh mienh lunx mienh, liuz bun mienh lunx mienh za'gengh duqv zoix yungz daaih hiuv dingc taux Ziouv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Weic naaiv ninh mbuo haih nitv fatv jiu-baang, haih nitv fatv Tin-Hungh. Yaac fih hnangv nyei, gunv ninh mbuo zuqc mingh zoux gong ziex norm dorngx, hiuv gorngv mienh lunx mienh yaac za'gengh zuqc lorz gong zoux ziex nyungc. Mv baac bun ninh mbuo hiuv gorngv maiv gunv ndongc haaix, ninh mingh taux haaix norm dorngx, bieqc taux haaix noic zoux gong fai ni, bieqc taux norm laangz, bieqc taux norm domh mungv zoux gong, mv baac bun ninh mbuo mv haih la'kuqv Tin-Hungh, bun ninh maaih qangx haih nzuonx lorz Ziouv Tin-Hungh, wuoqc zaangc Ziouv fai lorz Tin-Hungh nyei jiu-baang, weic donv jienv ninh mbuo nyei sienx fim, weic ceix ninh mbuo ziangh maengc, mv bun leih go taux guangc Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv gorngv deix jauv za'gengh hnangv Ging-Sou njaaux. Weic naaiv yie mbuo jouh meih daux gaux tov Tin-Hungh tengx yie mbuo mienh lunx mienh haih jorm hnyouv. Ih zanc yie mbuo yiem naaiv nyei dienx taaih yaac fih hnangv. Tov Ziouv tengx yie mbuo yietc zungv nyei mienh lunx mienh haih jorm hnyouv fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, mv dungx bun haaix nyungc baeng zuqc yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo haih nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo nyei maengc caux gorngv nyei yietc zungv haih biux mengh cuotv Ziouv nyei njang-laangc, haih tengx mienh lunx mienh haih jorm hnyouv, mv gunv yiem dienx taaih fai maiv gunv yiem haaix norm dorngx jiu-baang. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Ih zanc yie mbuo zorqv yietc zungv yie mbuo daux gaux nyei, dongh baamh mienh zoux maiv zaih, Tin-Hungh zoux duqv nyei, fungx bun Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo sienx meih, kaux meih nyei qaqv haih tengx naaiv deix yietc zungv mienh lunx mienh, yaac tengx naaiv deix yietc zungv yie mbuo daux gaux liuz nyei mienh muoz-doic. Ziouv aac, tov meih korv-lienh biux mengh meih nyei hnamv, meih nyei en njiec taux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ih muonz yie mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv, yie mbuo bun nzaanx hitv kuonx. Tov Ziouv caux dongh yiem, tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh dongh muangx dienx taaih mv duqv cuotv hmien, mv baac yietc baeqv lengh dauh yiem naaiv, dongh ninh maaih hnyouv jorm hnyouv. Ziouv aac, tov meih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo ih muonz hitv kuonx bueix njormh, maaih Ziouv nyei baengh orn bueix duqv njormh. Janx ndorm nyei daaih maaih qaqv, maaih Ziouv nyei baengh orn mingh fu-sux meih fai zoux gong fai bun Ziouv nyei fuqv njiec taux ninh mbuo ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor, mbuo nyei ziangh hoc yietc jiex mingh camv deix nyei, mv baac mv benx nyungc. Ih muonz nor hnamv jienv gorngv yiem zingh ginx yaac yiem Ging-Sou duqv orn mienh. Nor fin-saeng hnamv daaih mbuo njiec mbuo naaiv se fai mbuo fin-saeng maaih nyungc tipv nyei fai? Maiv hiuv, mbuo dingh njiec. Mbuo bye bye mienh muoz-doic aac. Aengx njiec nqa'haav laai norm leiz-baaix aengx yiem ih muonz aengx buangh oc. Bye bye. Mbuo dongh ceix fuqv oc. Baengh orn. Baengh orn yietc zungv mienh muoz.